Amen. Lesa ngalue fo ile nei tau sanga. Ina nei tatu fai tau la tatu ngalue ngai fai le atua wa uma nei tau sanga ngalue. Tau sanga fou wa ngai mai ta pena sei si fa unga fou toi ma futa ile nganga ole atua e ta pena ina oe mo tau sanga fou amen fa mai le upo matai o fa mai e a wa ole mea ye le to lua pe to i lo ingo o te yai fa tasi mai la to amen lua pe to le wa sa un te la sia le lua afe lua to fa mai ai la male atua numera io numera le ngang pai amen je le mfai lo to lua le mfai lo e lo to tolu na fai se mea sei vanga na wa fio mai le ngang pai o le atua ai nga lua tanga te to lua pe to tolu ona o swa fo yesu fio mai le ngang pai fa ato me amen haleluya tu la i mai le nei fiafi e velo leo fa tova e fa talofa pa ia le karesia ma lo le fo lau malole on sai malole ngalue fatalo fa pito se tatu tamafa le nganga pastor leuli Eriko stemi foi tonu maile tina al fale fatalo fatu foi pa ia la fainga luenga I fai au faltua to ina faltua ti akono yali matamai tai lo le kalesia yo ya tatu fana witi fa malole fo lau nei tausa amen ta pena lo loto nei afiafi tatala le langi faulu fale le mamalu le tua le nei afiafi haleluya mo ini ya yo fonga tatala lo loto le tua si ya yo wow haleluya la tatu lo loto lo tua le nei afiafi See
mātou. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Holy Spirit. Oh, yang ang kuaya. Macho palau dia fa pitolo wa fio vai de nei afia. Macho palau dia fa pitolo mamalu de nei afia. Fio mai e fa tubu ya macho te sota. Ele não saudinha e fai lo ai de tau sanga po de nei po. Ala macho ma tatu de mamalu. Mole fai o ele lo macho tua. Fa tubu ya macho te sota si le pana la pa upa. Tapelai dai macho de nei po macho te fa ma vai atu. Nei tau sanga tuai ai pata peraina na matou samaringa mo le tau sanga fou e pata peraina i matou iau tu fia ai lo o wanganga paia pata peraina i matou o tangata pale anganga ia te oe ta vei matou o whangpau kou e tu fia ai lo waina le waina o lo wanganga paia le lo matou tua lau pau unga fou lea lo finangalo le ia i matou ia fou le tangata ia souma. Hallelujah. Elo mamalu le mene. Elo faunga la upepesi. Elo faunga le tua ya ikawe kalesia. Awili matakua ya tilo mamalu le ne ya fiatu. Patumu ya imatauga le pana la faunga. Agale le lo fio ya itema tapi na ina le po. Le matau fai. Lo le lei. Waka luenga ya kama kwa ya imatau. Mafue na matau au lia le po. Matau mai se matau famanu. Se matou mi atu ya te oi. Mata se ko nga ko ia matou te tapai mata le le ya. E pa pena na mi ai o lo matou tu le le ya fia. Hallelujah. Oh yeah. Yes Lord. We see ai lo leo. Welcome you, Father God. Welcome you, Jesus. You are the head of this church, Lord. Ole kalesia. Ole ulo te tai me uma. Anganga paia fia mai oile menei. Fia mai te amataina le mafutanga la fanau. Hallelujah. Tu fatase wa ole kalesia. Aua te vai te pati le fiapi nei. Ole toya so nei momoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tapena la fafitai.
Hallelujah, Father. Maile uko le salamo. Awane ingalo se me tasiona me alofa. Toma natu mai ile amatanga o le tausanga. O ai na tautai lo wainga. O ai na ia tautai lo tangata ile nei tausanga. Fai mai la na fionga paia. E muli pealo na lofa. Malona fa maoni a te tato. Le kalesia. Ta pena lau whawhitai a te ia le nei a whiaki. Aua te vai e whawhitai lo atua. He is the good God. O ia le atua le lei. Hallelujah. Thanks. Mafuta oe malo watua. Awe te whalongolongo I lesi tangata na yo osefa. Tala no ilo watua. Hallelujah. Yo etama. Alo le leile awa. Esa itaina mailo macho ola nene ya fiaki. Mafitailo fa maoni. Mafitailo wanga lelei. Mafitailo taita inga. Lau fa nau le nei tausanga le atua. Maftai va venga e tele na e fai. Maftai fai longa ma mena e fa pula yo macho mata. Maftai lau fa malo longa. Maftai lau fa saulo tonga. Maftai me alofa na e fa onga ina I macho. Maftai me upa. O fale o tabale. O fanua. Aluenga o bisimisi mati nae. Papitai o macho taito lua mafanau. Papitai na yo macho ainga. Papitai na yo macho uso matufa fine. Na yo macho utamama na yo macho tinale atua. Papitai. Papitai le nei vai eli po le nei vai puna. Macho o mai se yo macho feinu ai. Familia ina ilo macho ngalala yache oe tama. Pafitai tele le atua. Pafitai lo toto. La sausa wina ai macho.
Whawhitai lo wanganga paia. E tau muri muri a te mātou I so se mea. Whatai mi uma o lo mātou ola. Whawhitai le whaolatanga na e whaia mo I mātou I runga kale maria. Whawhitai lo walo pele o Yesu Kiriso. Ta mā whawhitai. Whawhitai mea uma. I mea lelei o mea te tele. Na e whaaui ai o mātou tangata. Whawhitai whawhita uli. I tofu tofonga. Na e tofu ina ai lo mātou whatuatua ta mā. O mawhai ai ono mātou malolosi whaleanganga I a te oe. O mawhai ai ono mātou matutua. Ta mā whawhitai lo whaamaoni. Whawhitai lo whaapale I a mātou wa mio. Pa mātou wa mionga I le nei tausanga le atua. E moni lava lau a fiong pa ia. E muli pea lo walofa ma lo whaamaoni. E mua lo walofa. Ia te I mātou le atua. Whawhitai le nei a fiafi. O le toe aso le nei tausanga le atua. Wa ulia mai a lau whanau. O mātou toe o mai mātou te vivi ai a te oe. Ma whaafoi le viinga ma le whawhitai lau a fio. O no aso e tele na e taita ina mai ai mātou. Ta mā whawhitai. Hallelujah, Father. Toi tu whatasi au a ao le kalesia. Pati atu ia te ia. Amen. Amen. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Woo! Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O le toi aso nei o nei tausanga. O le toi aso le nei tausanga. Lua suma lua. Ai eile. So se taimi a mātou te sauni e perform. A o mātou iai le Youth for Christ. E ile moto ai masani ona o whaalongo ai. E whaapea. Ku a koa i lau best. Tu a toa i ai lau whai melelei. Ngā umanga e vivi e aluroi le langi. Ngā umanga e perform e aluroi le langi. Amene. E tele iloa le isi 5 minuti o iluma o lau soifua. Tātou tele mai loa foi po feo i alifina ngā lo le atua. Pe kaha lo surulua ngei uma malau langi. Ai e te iloa oe. Maua le ava noa e te vivi i ai i lo atua. Femele fionga pa ia le atua. O lo sa ili mai le atua. I le tangata e tapuai i a te ia i le anganga male wha amaoni. Mele le apostolo Paulo o te le manatu o maua a o le me tasi o te whaia o te whaangalo I mea ua tua nai ai mo e puno wa I le lumana. O le mena e te whaia le afiafi nei wa mena tupu nei tausanga la foai. O le taimi le leile mo o e te whai ai se mea sili mo lo watua. A whaina e pa ole na e le wha maoni nei tausanga. O le lasi aso nei. O le toe aso le nei fea. Nei moa. Fe mei o le lasi ka maua I lolea. Maua I le whao. A whele I maulau whao nei tausanga. Wha mauro nei afiafi. A tatu wha wheloa I lisi tausanga. Pe a tusa ma le alofa o le atua. Come on. Team. Hallelujah. Ta pena lo vi inga ile tua ne fiafi. Come and rejoice. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice. Come and rejoice and let your heart sing. Come and rejoice, sing praise to the King. Come and rejoice.
on, church. This is your last night. Woo! I got you. I got you. Yes, Jesus. Hallelujah. Tapena la ubiinga ya teia. Tapena yote ufale atu ile meo ya ile mamalu.
steady. Hallelujah. Yes, Lord. Sauni e te uru fale ati. Leo yaino me mamalu le ne ia fiafi. Hallelujah, Jesus. Awane motusia le no mafutanga malongotua. Oh Yehova oe. Hallelujah. Soifu awe. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Alanga tulawi inga ya se ya se Bese atu ya se bese fo. Hallelujah, Jesus. He is here tonight. Olo yailo watu ile mene. Atu pe alo bi inga ya teia. Bese atu ya teia se bese fo. Bese mai lo roto.
ilo watua ile menei. Te tala pe alo loto ia te ia. Le kalesia va aiane se me te totuli ane aile ne fiafi. O le ata o lo falo alo ilo watu. O le ata o lo wamana ia ina o lo watu. Hallelujah, Jesus. Choir, please. Tot tuli fo itato fa mulmuli. Glorify your name, Daddy. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Lord. Mafuta pea oi lo watu ole ne ifia. Olo ia ilo na mamalu ile mene. Awe te fata malale kalesi. Olo sa ili mai o ia ile tangata. Tapua ia tu ia te ia. Ile anganga malfa mau. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tatu fifi le mu. Fatana lona nganga ila ngalue mai le ne fia. Le atua a faina ia se alo fana nei tau sanga tama o to tuli atu la fana yo luma nei fi fa manga lola we kalesia fa ngalo ma tu tanga tama. Faina ya samatu au nangale atua. Na le tu samalo finanga. Fa mangalo la fana ule ni fita. Ma tau te fia au na mangalulu e bea mo. Fai I matou mavi inga I lumo la ufi. Fai matou mataulanga e ola e paia e mali. E manongi lau sila. Na ia I pea oe lo matou. Ua sili lava oe. A wai sili lava oe lo matou. Le ai se tasina ia tai. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Father. O ole o si taulanga sili mo I matou.
Hallelujah. Mafuta pea oilo watua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your voice. Hallelujah. Vivi lau whanau. Wa ala langa lau whanau. Wa sisiva lau whanau. Wa pati pati lau whanau. Wa pepese lau whanau i au luma ele nei a fiafi. Wa tōtu tuli atu lau whanau i ate oi. Se i o mātou whaai wha maoni le atu. Ele ai se isi wha mao tusa ma oi. O ana nafi o le aso e o i le wha vavau. Whai mai e ua oi. Na e tai tama i le wholau ngā lau whanau le nei tausa. Na e tai mua na e tai ala. Na e whapupura o mātou mata i o vāvenga. Na e whaailoa ia te i mātou lo matautia. Na e whaailoa ia te i mātou ngaluenga mamana o ao. O mea ele mawhai ele poto ma le malosi o le tangata. Aina e si tia lau whanau se tūlanga mawalunga le atu. Tamau ele umalo mātou fia vivi i ate oi. Awa watele na walo fa maoni. Watele na walo fa malo walofa ya te mato. Ele mafaye upu matala. Ele mafaye se poto se tangata. Ona au matala tala ina. Fa pe ona tele o le timu ile sami. Ele mafaye ona mangalo ai le atua. E fa pe nao mato tangata yo luma. Ele ise auro. Ele ise ario. Ele ai ni tupe se tele mato te maua.
Ele ai se ngalu e ngale lei no mātou whaia le atua. E tau ia i le mea te lena e whaia mo I mātou. Na e whatau mai I mātou I le totolo walo e totasi. Ta mape alu le afiafene nei mātou te vivi. Salaina na umi le atua. E nau o mātou se o mātou whaia se vi inga manongi o luma. A wale fuanga le na e whaia I mātou. E to e vivi I atu le mea na e whaia I le na whaia. Ta maolo vi inga lea I le nei afiafi. Awane ia te I mātou le tu. A whaina ia I ni mea le lei ma ni mea te tele no mātou whaia I le nei tausanga. Ta ma awane ia te I mātou le vi inga. A ia whai le matau langa ia te oe. Ia vi ia I pea oe lo mātou atu. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Glorify your name, Daddy. There is no one else like you. You are the same today, yesterday, today, and forever. You never change. Daddy, we give you honor and glory. We give you praises, Father. We love you so much, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glorify your name. Oh, the saints. Hallelujah. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb. Manaya tula yanele kalesia. You are worthy. You are worthy of it. Lift up your voice. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. We give you all the From glory. you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy, Lord.
te tau ia te oe. Ore vi inga o le whamanua I lau o fio lea lo mātou atua. Salami ia mea oe lo mātou matai le lei. A wa ana le ai lau o fio. Mātou te lea au lia mai le nei a fiafu. E moni ma whamaoni lo alofa. E moni ma whamaoni lo wanga le lei. E moni ma whamaoni oe le atua le lei. Awa oe sa e tai mua. Oe sa e tai malanga le nei wholonga umi lo mātou atua. Se o le mātou pati le whawhetai ai oe le atua le lei. Ia sanga mi ia mai a mi ia oe le atua. Le atua le mabau se ia o le whamabau e nei se atua e tu sama oe. Oe lava le na whaia I mātou. E alanga ina le manu malo. Whafo yatu lo vi inga lo mātou atua. Au whawaulo o wai mai le nei a whiawhi lo mātou matai. Ia iai ma le whaunga ma le mana ma le potolo mātou le ia mātou te loa ai lau o whio. Au waoro e iai whaatasi mai mātou. O le mātou wala au ia te oe. Ia fwoi lava lo vinga nei te ia o le whawau lava. Toi tu whaatasi au le whanau le atua. Whaatalofa yo o tafa. Lala mai lalo whawtai. You may be seated. Ia mai se pati mo le tātou au whaipes. Ia lele. Ia toi whaatalofa atu le malo le tātou. E ka le sia le nei a fiafi. Whaatalofa atu fwoi le sunga le whengainga le sunga ia pelu fpo. Ia o mwhai o le tātou mafuta le nei a fiafi. Nisi fwoi alofa pēr le tātou o wai mo le teimi mua. Anga le lei le atua. Haftai le atua o le te iai le manu o le atua le nei a fiafi. Haftai te leo iese whale mai po tau whaola mai o se mea amele. Ia arvi inga le fwoi le atua. Fua ilo o tō marosi. Ia mo sa tātou wola fwoi. Ia a wā lava vāenga o tutoi le nei tau sanga. Lua hafe lusu ma le lua le tau sanga laiti. Umi le nei tau sanga. Peta iane o le alofa o le atua. Sen te ta iala mai ai a te oe mau. Amen. Ia le tātou matai. O le afiafi le nei ia. O la whapea na tātou whātou lusu ma le tolu. Whaitangata le whātou whā lusu ma lua. Whātalofa lua whi lusu tolu. Amen. Amen. Ia pia kau whake ia ko e pingai kau fia moe mai. Amen. O levanga o ai atu ia te oe. Ia vi ia le atu. Amen. Se o le tangata se o le whale o le atu e fia. Amen. Ilo se atu wha noa le atu. Amen. O le atu e tumu le oli ma le fia. E fia fo ia oe. Amen. A whapela te le o fia le atu. No whapea tu le. E se la le whale le te iai. Amen. Ai sea o le whale o le vi inga o le whale o le atu le. Amen. Langa o le atu o le vi inga o le atu o le whamanua le atu o le whaftai. I nei aso I tele. Whaftai nei aso wa e olai. Amen. I eisi o le tau whaola le whale mai nei taimi. Amen. Ai a oe. A le te maa nava le leia. Amen. O le alofa nao le atu. Amen. Le eisi o popole ai lo mawhau. Le eisi o e ita iei. Pa wale mei ai. Na o le whata alofa lava luafe lu sumatololo angai mai. Le whiawhil nei ia. O lo iel tatu komiti tua mahea. Ia o la tau ia la whaso solonga tatu ai tema. Ma o le whiawhia nei. Se o te ofu pe a whapete le whiwhaftai le tua. Awa o le nei tau sanga atoa. E le aia masese le ilangona ina le anga le leo le atua. Amen. Amen. O le whewhanan nei. A tato anga e tu lua whelu sumal tolu. Ia e to e mana tua me le leina whai e le atua ia te o le tau sanga. Amen. Awa a e mana tua le alofa leo le atua ia te o. O na e whapeane le loloto. Le anga se atua ina le lei. Le anga se atua ina alofa. Amen. Mana tua. O tato. Se o tangata ola. O la ngona I o tangata. E whi momo wai. O le atua. E le fua I la ngona o tangata. E fua I le whatu o tua la gata. Pe tali tonu ia te ia pe le ai. Pe te le tali tonu la. E tu maua la le lei o le atua. Amen. O le lei na o le atua e le whatua o ia. Po o ai ia e tali tonu ia te ia ma whatu o tua ia te ia. O le tangata na te wa ai I le manuia ma le lei o le atua. Amen. Ia tu whatasi leo au. Te whaapatatangi lau pati le atua. Amen. Se teimi antu atu le tātou komiti e whaasolo mai. Ia iei se Tesema, ia e mana o whaisa o mōli mau. Ia o awa noa le o lo whapeon whaatele le tātou komiti e whaasolo. E ta mua se whamatalanga le nei e fiafi. I le fionga le atua, I le whaisa lamo. O le tele o salamo nei,
o le whawhetai ama le vi inga ave le atua. Ai whaitau le salama mo se i otu salama i se lau 5. Na o le vi inga ama le whawhetai le atua e tele na alanga ina. O pese fo i lei, o pese whawhetai i le atua. O pese whamanu i le atua. E toi whamanatu mai mele leina whaia le atua. Amene. O mea i na whaia le atua. E le ngalo le tangata o le atua. O tātou foi la, o le vave i na ngai mai le a foi le ta o le ngalo. Ngalo mea le atua. Amen. Le angala le ngalo na, whai ama nongi le angala ngalo ngape o le mea te mana tua i le atua. Se o mele le ama me mautuma me manui ai. Whamai le tala whai salamo le salama le tolu. Whamai, lo mangangai. Se whamanu atu i le atua. O na toi whapea mai fwoi lea, lo mangangai. Ie whamanu i le atua, o wane ngalo se mea tasi. Amen, e sale, wa ile loto te whai salamo. E whamanatu mai a tātou, e le ia le atua. Amen, amen. O le mea fwoi lea, e saul whale o le atua. E ke sau malua nganga whawhetai. E ke sau malau loko fia. E ke sau malau tangata o whanga e tia aisea. Langa leke malamalama i le atua le le. Awa anga le hei le atua lea. Se mangwe ke le auria malinga ia fia. Amen. Amen. Ke le a inga lai whai maliu kai mingai. Ke le o Samoa, kako a inga i Samoa. Lai vili mai whala whala o maliu le anko, o maliu le anti, o maliu le uso. Amen. Ai a oe. Le ai ama se me o e popole. E ke le o maliu mai. Amen. Amen. Ale ke ola lelei. Amen. Ale me nga wala inga e lala mai le me nga ke ia o ya. O lo ia ke o le ola mai le atu. Amen. O nga fa mai lo kala fa salam. O la ma fu anga, fa mai lo nganga. Koi fa fangu mai ai lunga la nganga fa fta. O la fia ngai. Inga i koi ku lai ko koi. Ia langa ia la nganga fa fta yo tanga to tono tato nga luanga male kale si. Ai sia. Langa o mele lei ma me nga e au sia ma e mo ka sanga ngai. E lo malos, e lo poto, e lo watamai, o mea nga foa i le atua ia te oi. Amen. Awa anga leile malos nga wako le atua ia te oi. Whangoe ke le alu ki whainga luenga, whangoe ke le alu le aonga. Whawhenga e fia i fia foi i mo meo o i ungo su enga seu whangau. Se o le atua nga soangi ala ko. Amen. O lai o, ale te tatalo mo seu whanau. Le o whae hina i la tau aisea. Le ai, ongo le atua le lei. E tali tatalo le atua. Amen. Amen. A whape kalikongo tali tatalo le atua. Amen. Mai. Amen. E hawi ia le li. E kalika kalo le atua. Le ale mana ongo lo yelo lotu. Le ka whamai lo kala kabika lo wanganga. A wange i ngalo ase mea kasioanga mea alofa. Amen. O mewa e mawa. Se o le alofa o le atua. Amen. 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 O se whangawa e mawa. O mea alofa mai le akua. O le ngā luenga wa e maua. O le mea alofa mai le akua. O le whailonga ngā wa e maua. I la waonga. O le mea alofa mai le akua. Amen. O mea umo o kako mau. O mea le atua ia. Amen. A ola ki me koe wala wai kako. O ntato wolea. Ai ka kia uma mea ngai laulangi eisa. E koe fo ia le nganga o kangakanga. Mai e le akua. I le akua ngā whaio ia. O le mea esel ka ua lo wola. Ai e mala malama i le akua. Le aisa. E iei le aso ki lukoi whaasanga i me le akua. Le ngā whaio oi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Isi le manga i o le ngeia fiafi. O le nganga o le whawhetai. Whamaila i o le kala al whaisalam. Whamai mōmua. O nge ngalo. Nga whamangalo inga o ang sala. Isi le manga i o le se mea. Ai whanongo fwoi lelo. O sausisi fwoi lele. Sa alua lele lei. Ai whape mai ake oi. Ia wo whamangalo fwoi ia oi. I lau pose se le. Ngai pose se mai ia. Amen. Ma lau kala lele. Mongi le nga whai. Amen. Ia o whapea koe ia ke oi. O whamangalo ia ke oi. Manga kua kala muli muli a Yesu lungo sa kaulu. Ie whamangalo ia ilako. O loa kua. O lea kua whamangalo. Amen. E lea ia masese sa o lele le lalolangi lingei. Aisea. O lo kako wola le lalolangi lingei. E le ngaka o le lalolangi. O le o toe ato toa. Alo e ola le kingo lea. E pa pea lava. O ngā le a koa le kingo lea. Se wa ngā u kako ofu le ofo. Po le kingo fo mai le li. E o kako wawa ia le malu le tu. Amen. Whamangalo kako. O kako. E lem kangako a kako koa. O kako o kangako whamangalo inga i le lofo le tu. Amen. Amen.
Ele fa pe mai ka ngaka ko e lo me fi angelu ele ka ko nyangelu o ka ko o ka ngaka o fa manga lo inga ile lo fo le tua amen o si sila le tua pe vai mai ke oi po le halo le anga po le ka ko ele akoko o o ka ngaka wa akoko ma le ya ke ai sa o fa manga lo ele tua amen e se le yo le tua amen masalo afa pe fanka ko pusanga sala amen o ke lo ka ule o fi mai le sil fa ko le pusa le sa mai amen ala nga ele o mai ka vale pe fa pe sa malanga pusa nga o so e fa ka vale ma pe valo le vale ka o monga langa pusa o me se ma me le akoma me le amen ai fa mel kala le kwa e o fa manga lo umai la pusa nga amen ai sa o me umanga nga ave yesu lu ngol sa ta lu le fa mai lo kala yesu ye o fa manga lo ya la ko me fa o me nga fa ele se me le ala kala le kwa mangalo fa manga lo nga amen o le o le tu e koe wha o lo kalaka ngoku wawa e koe wai fie maka ai ke mama mori mau ngeia fiafti amen ai awa ngenga e maka ia ilo o ma wha mangalo e le kua amen au e maka ia ilo pole alo makua pole alo la kiki pole alo wha o ngā kongo malo kalavau ua wha mangalo e le kua pole hafo i kalalki a polo ia ki oilo wolanga ngai ki o lai pahua le me ki whalki a polo ua mangaloa ule koko Yesu Keriso amen po hafo i kala ngaka mai se o kako ke longa le ska e kolua me fa senga ka ngaka o le langi ma si o manga e olai o sa kangi ma o ya o ele ke pupula mai ke o ele ko fa ko ke o ya ko fa senga o ele o ska ka le ele o ska ka ko ele o ska ka ke lo se me ele o ska ka ke fe se me fa pe ko ke o upu ya lo ngaka ma le musunga ke apolo ma si o manga ya ai ko mawal fa mahonge le tu ya ke o el kanga ka wa ko nga lele o ngo mga fa Yesu le fa mangalo inga kako le fa mai lo fa salamo o mga ngalo le ku fa mangalo amen o kako nga ke ngofo mai e ke le fa mangalo ase le sia nga ke ngofo mai ale la ba ke le fa mangalo ale la o makulu afe lu fulu ile kausanga nge wa ka kaulonga o makulu lu fulu sa lu fulu o fa mangalo manga me amen ai e oso le lu afe lu su kol ma o fia lo o uma me uma o ya Yesu Keriso amen ya ku vakasi o au ave se paki mo ka ko mi kilenge ya fiafi fa manuia le atua ya toe a wonge ngalo se mele lenga fa le atua ya ke nge kausa amo fa nga esa valvali mai ka ko mafuka ya ilo o ngole le le ko e is ka nga ka la fia ai ka nge e is ka nga ka lo fio ki ka nge o ngole se me a o e wanga le ko ya ke e is ka nga ka lo ese fa le ngofo a ko va vai mena ko po Ukraine o lengi mori lengi me ai lengi vai fa fe kai le ko ya ke ngofo mai fa peangi fa fe kai ai le ko o ke le o ya ko nga a le ke lo le anga le o le ko ya ke o lo kanga ka ngike o nge ngalo le ko o le atua le ko va kasi o a o ka ko miki nge ya fiaf fa so mai ka ko ke fo ya le bi ngai le atua La mele te fala po e lau pati mo le atua ne fiaf. Hallelujah, hallelujah. Mania pe tu lai tasi mai lava u te loa wa levana e fa au ngase. Ma e fai foi si umiol tato pol kalame nepo. Au e tu lai mai te mana ia te oe te tanga i au tafa chilo i tua. Say hello, say hi, fata lofa yai. Ya maea, ia na e toia lala mai lei lalo. E ele mafuanga laina o fai atu tula i lunga, fata alofa i sunga i whawhenga o lewa, whapenana, mafuta mania fiafi, tu fatasi ua au whawhenga i le sunga i whawhenga, pasta apelu i fupo. Ia le tua o leo tato maua ni awanoa, toi fata alofa i tinao le ngaluenga, leo mfain tato toi whailua im tato mafuta ni fiafi, fata alofa i ate oil suafa manu malo Yesu Keriso, o lo tala au mai, mo lo su mai, mo lo fio mai ni fiafi. O mau lunga i levi ingo le tua. Amene. E eise mena leino mana o ia te oe te chilo i au tafa, ma e chilo i tua. O le mea te mana o ia oe eiloa. O le leina o le tua leo mwhaun tatou toi mau me lia fiafi. Amene.
O e vava i atu ma e tangtanga i atu i lo uso mo lo tua fine o lo tina mo lo tama o au whanau o leo mwhainta tu toi mafuta i le anga le leo le atua. Amene. E te iloa e lua afe lua sfulua e sfulua masina o le tausanga. Amene. E tolu si lau ono sfulima aso. Lima sfulua va yasu. Lua sfuluono ta ilua va yasu. Ai vava ai le iai mai nofo mwha senga. O ka se le leo le atua. Amene. Pai le stangata na yo chafa. Seki a Jesus. Seki a Jesus. Hallelujah. O lewa ma vava lua ma le sunga ile. Se tasi foi o tamali i lau i loa o tatu atunu. O leu mo fai un tatu fai ma tatu ma futa fatasi ne fiafi. Tu fatasi o ao fa fai loa i le sunga. Pastor Paul fiu namu. Over to you, Paul. Wani ngalo ya te opone. Olele uma fia ngal po amene. Ele uma fia ngal po Christmas. Lele uma lua. Amana tuale. Vai sau me alof. Vai sau me alof ngai fa ya lau me alof. Me alof mo Yesu. Ya lau sau ngor sungale. Sungale suido tu. Kutatu po kalame. Yo le na le fatati atu. Ai malolo unsa. Awane e misia se metasi o ai te molpone e fa muluia ile le tua ya te o le fia. Amene. Tantaka i foi lungo tatu screen. O na wa tu na tu lungo tatu por kalame le fiafi. Afa peolo yai peilo loto se me fa penana e fia sau no yai pe te fia moli mau ia tu sa le sau no ngal tatu tama. Awane ngalo ya te o lava no le leile nei. E te le to maua le fiafi nei. E talos ful malua tatu fa ma vai luafe luas ful lua. A e whawhiloa i lua whi lusu tolu. Amene, o le ase mele leina whaia le atua ia te oe nei tausanga. Se ia o mai le whiawhiri nei. Ame te le sau e whaasoli le leina o le atua. Amene. Au nia whiawhi, whiawhia whapenana tātou mafuta ma tātou tina. O whapenana maua le awanoa e whapenana whai fwoi sana tala whawhiloa ia e mese fwoi. E whia moli mau fwoi o ia i le anga le leima le lofo le atua. Tu whatasi ua ao, awa se pati tele, mo le tinao le ka le sia. Le fale tua ia e loi Eric. Yeah, praise the Lord. Yeah. O te whatalofa atu i le paia mal mamalu o tatou ekalesia suisunga i ali fai au mo la to faletua ia mai se fo il sunga ia pasta pelu tatou felo il nepo ia o sunga i toi inam faletua o ali iti akono ma tamai iti akono mo la to ainga ia o lo tamama tina matutua ia e mai se le loa loa tatou ekalesia whanau mo tatou walo ia whamalo lava soifua manuia tonu tatou le whailoa i le asa kirisimasi. Ia e sa whapena lava o na moli mawina mai leanga le lei o le atua i lo o tau soifua. Ia e mai se lava le oli i le alii o tatou mahalosi lea. Moni lava le saunoanga pasta. Wha mai o ia i le stasi e o le se lau lima sfulu o tusi salamo nei. Tatou te whawa ai o le whawhetai o le vi inga i le atua. A le telefo i salamo nei, sa tu sia nei tangata o Tavita. A levo tatu te loa, wha mai le moli mau le fionga le atua i a Tavita. Whai mai ua o maua i a Tavita le tali o Yese. Se tasi e tusa ma loo nei loto. O lona winga e fia le alii i le tangata. E ei winga ia. Wha mai o Tavita o tangata e tusa ma loo nei loto. O se tangata e worship, e vivii. O se tangata e oli, e fia. O se tangata... So, o ni mea matanga o fia ia. Tatou te wawa ai le manuia o le tua. I o tatou o langa. So, whawhetai le tua. Tatou toi whaatasi mai. E momoli atua i foi. Le anganga whaamalo ma le whawhetai. I le mamalo tatou e kalesia. Tele mea sa tatou whenga i ai tau sanga nei.
Mai lava le amatanga lua fe lua, tele o tau ngā luenga ma au nanga, sa o tau ngā pātia ai, sa whapena o na tau ti ngai o tau, ona o le suafo le lii, mo moli atu le whaftai tele lava, lo o tau wanga le lei. Whaftai lo o tau tau tua, i lo tatou atua. Mo moli fo il whaftai tele lava le malu tatou ekalesia, ona o lo o tau alofa tūlai, ma lo o tau au ma fola ma le anga le lei, ia ono le wha moe sa whea ngai ei fo i malmatou a inga. Ia whaftai tele lava moli mai lo whaanga o se matou tina, ona o le anga le lei, ma le alofa tūlai, o le tatou ekalesia. Ia toe o nai tūla, on tatou whea ngai fo ila ia ma tatou walo atu. I le tau sanga fō, lua afe, lua sfulu malitolu. E fe sui ia I tau sanga, e fe sui ia I taimi, ai tu mau lava, le wha maoni, ma le anga le lei o le tua, I o tatou o langa, amene. Fa maile ke nesa sfulu ono, o le sisu wafa le o le tua, El Roy, o le tua, o le lii, na te sila mai I a te au. The Lord who sees, El Roy. E sila mai o ia I o tatou, I mea o lo tatou whenga iai. E sila mai I lau o unanga. E sila mai I le aso ma le aso. Ma lau tau ti ngai ngā lue mo ia. Ma lau o unanga mo ia. Ma o lo na nganga pa ia. O lo o whatasi pea mai tatou. Thank God for the Holy Ghost, our helper. E whaatasi mai tātou, e sui le taimi ma le taimi, a le nganga pa ia, whamai e iai whaatasi mai tātou, I taimi uma, I so se mea, I mea tātou te, I lui tau ma mea tātou to go through e leo langa nei, but whawhetai le tua, o lo o iai lo na nganga pa ia, o le mea nata te oli iai, amene. Amen. The joy of the Lord is our strength. Ole oli ile li'i. O lo ma losi lea. Te longo fie lava wa mata ne le istatu oli leli. O le istatu oli wa mata ona depress. Wa amata ona pe fasia. Wa amata ona leise fia. Pe wa ita ma istu langa fa pena. I say wa esele tato focus. Our focus o me tau lai I le tatou vaai wa se e tia, wa se e ese mai le li'i, ma lona anga le lei, ma lona alofa, ma lona wha maoni, ma lona sili ese o loo mana o whaahali mai, lona maa losi le ia I tatou. So e kale sia pele le loto, whawhetai lava, mo mea uma, sa o tau ti ngai, ona o le suafo le li'i, I le nei tau sanga. Fa mai lava tala paulo. Awane I whaavai I le whilinga. Ia malosi le loto. Ia auna I le li'i. Amene. It's another year of serving God. It's another year of rejoicing in the presence of God. It's another year of seeing the goodness of God that runs after us. E tatou loto te tele ai. Whamai tala I e sul whaalinga lusfululua. Whaauta fo'i o te vawe alu atu. O ia te au fo'i le taui. O te taui ta itasi. Ia te ohe. Ia I tatou umalava. O te alu atu ma le taui. E taui a le tangata. E tusa malana mio. E tusa malana ngaluenga e whai. So church, tatou e kale sia pele, wha malo whaftai, tatou whinau pea, tatou wha mua pele li'i o tatou loto, a lofa I le li'i ma lo tatou loto atoa. Ia ono automatic ale sau lo oli e ke fia au auna ia te ia. Ia o stala atu lea, wha manuia tele lava le tua, e tatou e kale sia, I le suafa Yesu. Amen. Tu ave pati, koe ave paki, koe pak. Vai. Koe paualo lo pak o lua.
Ave uma pongela pagpakya lua lua. Amele. Langa sau fo lua ko sui fo le sia bak. Amele. Le la ka penga mai le sau group le. Sa ku malo si le sunga fe ya. Ya murianga ya mesfo yo le vaenga. Ya o siva muli ya kausanga nge ko tikia le wala kalaka kwa le ko luai kula. Mai o lua fuma lulu uma nge le po nge me kwa ya lua lua. O siva o me uma lulu al po nge ya uma ya ka kwa e fo lua fuma ko ya awa ya fo me fo sa nge le tua le la ufa ka penga mai le sunga ya murianga ya malatu sa ku ya vatu siva fa le nganga fa penanta pena nai oi ele lua pa le ale pese fa siva ai fa longo le ai mai kau le u pol pese ko mai kau makaka o siva amele le u ka penga mai sunga ya mudanga ya mo nepo Ave sa patina e vede tua ne ya fiat. Vai, paki kele. Ia ole kumalo ngume le kolu le la sa ngue fa fia nge ya fiat. E via le lofa malanga le yo le tua. Iran tau singa le sa klub nume tolu. A mata mai ai da matanga le tausanga se yo mai fai unga le aso mudi le tausanga. Ese le matanga o fio le lofo le tua sa klub nume tolu. Nei masesio o mai, nei masesio tu puoi fare brave. Malo losi uma le sa klub nume tolu. Ono le mafuta mai o le tua. A tu tanga ai sa klub nume tolu pe au mai nei. Sa pa lua afe kasi. A ko vai lai kingo kamangi. Onga rea. Kau singa le tua e mo vai rea. E moni la vai fa maoni le lofo le tua. E siri ese le lofo le tua. E le uma le lofo le tua le lofa yo le fa ba. Le la ta pena atu no mera tolu. E fai se la ko ai kema. E vi ai le tua le ne ya fiat. Hallelujah. Grup ng Makolu, ya, angai meloa. Jesus, we lift your name on high. Your name on high, be lifted high. Come on, say. Jesus, we lift your name on high. Your name on high, be lifted high. Say. Jesus, we lift your name on high. Your name on high. Hey. Be lifted high. Lift it up. Jesus, we lift your name on high. Oh. Your name on high. Here we go. Everybody, clap your hands. Let's
Tele sa pati mo le vinga le tua ne fiafi. Pati o ao, pati o ao. Pati mo le tua. Kala watu sunga to ina ya sko, lo wa no nei famul mole. Sumelo. God is good. Hello, God is good. Amen. Mili. Patia. Hey. People fear mo moe ya ka ko sorry. Ele kai se po de fa kwa ke fiku. Amen. God is good. Oh, amen. Ola u. Ya, faftai le tua mole avano ne fiafi, faftai fo le senga committee. Ia mole avano mfeona o tula e o tuli ia yo o toluma. Ia e fai fo se mole mau popo. Ona wale se ai tema matou maftanga. Ia e te mana o e fai se mole mau e vi ia ile atua. I mea e telefone na fai ele atua. I lo unei tangata nei tausanga. Amen. Amen. Ola mole mau mua. O te whawhitai lea tua taluana ko viki mai. E le iwha apea na oua awhia le ko viki. Pe iwha na ta uesio e le tātou tamā e le vai aso ua tua na. E le ngata i lea. E o mai lea so. E le itui a lo puisu. E le itui a se whanga au vanga le. Ana o whewhea e le taimi mua ina wa. Bosor ko viki. Fai ale amara o kalau kere fia, kere manga o kuise me ilo puisu se tulo. E o mena le aso, ele i o se na me fa pena i lo tangata. Ele i fa pena fa ta utolia i se mai i le koviki. Ai sa yela mai na o afia ai. Tele me na fai ele atua i tono se o mai ngal ni tausanga. Sa fai ne mo mau ma le loto fa mo la lo ono le vi inga o le atua e le o se malo si o se tangata po se poto ai o tausanga nei sa anga le atua i se ngaluenga fo i mo se matu a inga i sa moa o le winga la utala ina wa e fai kong wa le fale o se matu a inga sa mo. Ar ke minga lai wa ko viki fo sa mo wo lockdown sa mo. E tatala ia fale mai le valu le tai auto e tapuni le lua le awa uti. Ai e ule alofa o le atua. A le taimi fo na ua limas futmon tuputa la le tau o le tanga sima. O la le kaunga. Ai o toi nofo ma uofo. E ma ofa lo loto e le iau se afe se lau afe ta la na alu le ngaluenga. Na ma le ala na ma o isa mo ma atu. Ma titilo i mena fai ele atua. Se le fa ma oni o le atua. O te tautino ia te oe e moni ale upu a fa peilo fa tu o le fatu o le sinapi. Fai mai fai ona e fai atu i maunga e alu i fea. E ale sami. O le winga lau tala o se meititi e na fai ele atua ma avea ma se mea te le. Amene. Ia na fai le fale fa pena tasi potu moe e umukuka ia i tutonu malon fata ele malon fale ui se tulo. Ia ma le sitting room. Ia na fai atua. Ke iau ke le walua potu moe ke le ngaluenga. Ai o le winga lau tala. Tem tonu le na fai. O ke me ko viki. Makua ai o te tautino na o le ono ava yaso na fai le ngaluenga. Ono ava yaso. Ole matautia le na o le atua. Ole matautia le na o le atua. Sa toi no ma fa solo i tua ma fa mai le taimi na ma ngai mai lunga ngei a mata mai loina na fai va venga le atua tono ma ainga ta tonu poto mana tua na ole urua i taimi na o mori mau
I luma o le ekalesia malunga o le stage nei. O le taimina maua ila unofo mau. Na o saua ma le faila e whaala lava pia ua maua la unofo mau. A o le aso sa mua o se tema I le lua afes furuma le iwa. A o le aso sa tonu ana o le aso sa o tama. A o inana spika I le atua ilo uloto. Wa matala fai tutoa o manuia mo oe malou ainga. Sa yele upuna o ngangana I le aso na o failo I lo uto o luak. O le a ta whaata fea I ta whenga o le anganga pa ia. Amene. Amene. Amen. E au ngal mo maune ye lu ye se loto ma se anganga ne fiafi. O mai lua afe lusfu. Mau ala uno fo mau. Au ila u sikiseng. O mai lua afe lusu maltasi. A mata se kamai fasi pisi nisi e atia ele a inga. O mai le lua afe lusu malua. Mau ar fanua I sa moi vai telefo. Manga le lei ma le atua fai le fali. O le wha maoni na o le atua. O le winga o la utala. Ia pa ia, God do something new. Le ai se va. Paru o te tau tino fo I o tau luma le afiafi nei. O lo o ta pena I le isi mea te le mo le tau sanga fo. O le leile na o le atua. Ai o le ina o ta pena la mate o I Samoa. Nga umanga faile fali. Pe maua le lua I le tolu masina o moise o tama I lalo. Le aise pusa aisa le aise o ngā umu le inino for sitting room. Ai o le mapukala mena fai. Mate fia o I Samoa. E fai ma mea na. Fa mea fale le fale mfa tino. Fa au le te le yo mau me fai. Sa war kupe pe yo le mo le mata. O le winga o la utala. Peto e lua e peto e tolu vai aso ma o I Samoa. Ai ke ia wo mai. O ino ngo mai. Ele I ke. No sau I e faila unga luenga I mido mo. Le fale o le si ai nga Samoa. Yo o la halau te ilunga o le wha alo. Na o wa ua no sau le fia fina. O lau te ilunga o le wha alo le fale o le. Kau fofola me o insulation o le e wha mawhanawhana I le whare. Ia mantua fo e o tono wha alo whare. Whai e si wā iki. Ai, o moru e ia. O te ilau te tautua e lunga. Ai, o soro utua. Se I tulo. Ia o nofolo I lalo. Pau wale mea na I lo mawhawhau taimina. Na o Yesu. And Jesus name. Jesus name. Na o Yesu wale le suafa po le ingoa na o tau ua le taimina. Na o whaalono loa o toe tau seki a kuro ukua. Wha umalola unga luenga. Kusa e osoro ukua whako a rua momi e fola. E le ika I kai le whale. Ono sa ia wha uma. Na ona uma o ngā luenga o usau I lalo. Back uma me tono ta vale o walu lo le whale. O tau tino i o tau luma nea fia whingau ngā uwo o le whale o pipili loa le mwhainga o savati. O lo tua. Le mwhainga o savati ki whaalonga ku se I tulou. Te whaalonga tu le mea lea a toa lea wa. Wa pewa ese lalo ese lunga. Pewa le ese fisokta inga o lo apapari ma lo vai se I tulou. Ai o le winga la utala ile mana onga le toto ele atu lo lotu o te fia halu fa mea fale o lo tama Samoa fa aso uta otor fale le ma fa se mea fa fo ina aso mai mau I lo lotu mai mau nga aso wa o la una ngalue te mana o ye se mea e tau ile aso umana to so o malavea o mata mai tavali o so fa I ama o te mile au umanko kongi mak pasese tau fa so a palai visa na yo mama tua mo to silafia o le tina si o to rua malo tama ni te o fa pia se si o matua o a upo matua si o to rua
Ia, au te whawhitai fo, o lewa i nei se o tina. E wila ele o koe ngofo malo kama. Ia, e whawhitai le atua. Ua maua le taime toe whiwa ia i matala noa. Awa umano o whai ai. E le toi whaatanga e le atua na o lua toi no nofo. Ona o loo i aisia u stepfather lei sa moa. O le whaawala lau moni mau nea whiawhina. I to tonu lao nei vai aso ia na to toe maa o i sa moa. Manga whaile le singaruenga la so kofi. Ai aso whalai le loa maku whele le sa moa. O ngaruenga ngau. Nga fōa i e le atua tupe mateo e whaime sa moa. Maa oku sa moa. Wha ia mea e le i nga wha screen wire mare whaia le whale wha security wire. Ai toe lua wha malama e le i mwhaina na whai taunta security wire alamini. Maa aku sa moa wha soa se le ni whai wha tau seki ngofoa, wha tau leo na wha tau pusa aisa. Whai male e malulua whale. O loo mawau Io atu tau sanga fōli fono. Ua mautu mea Whātau mwhamalu e moe ai. Ai re i whākau e re i whākau rangi moenga. O mea na o nofo mo mawhau le winga la utala i le tau whāsoasoa. Ai na maa ofo i mata pena ia mea e adopt mai ele maa whanau e toa e ko ongo. Nga maa o maa ei mai ko ongo ka maiki. Ai maa wako. I le mama fau nga ma aku umea i le loia ma koe o mai fika ria loia ia mafai ia ma pei muri aku le fia loia ai mau atu ese le wha mauni o le atua a o le loia foi o le fofonga feta lai o le atunu o te whawhitai le atua ua mause taimi o te mafuta ai ma o feiloa iai ini tangata maua lulunga o le malo sa moa. O le vi inga o le atua na maasaini a whaia mātautonga i luma whamasingonga i le ngata i ua ma mātua o le mawhanau le adopt mai. I le aso ruru, ai aso tofia usau. O le winga la utala, mate le i mawhauwhauina e tupu nā mea. Ai o le wha mahoni o le atua. Staimi pupu ua. Tā pena umai le atua mea le mo i ua. Ia nga apalai fo i visa o nai o mamatua. Make o sa mo, make le o makingoa e vave na maua. Ia pe ona o tau sila fia le i lunga le likio. Ke le kangaka lai whakalikali e lako visa. E tasir vai aso talu na apalai e mato o sa moa. A lo vai aso muri ana nai sa moa. Ai mau aku le kari, ua maua visa o nai o mamatua. Ia ore vi inga e fo i le atua. Amene. Amene. O le leile na o le atua, o le te lele na o le atua, le tātou te tapua iai. E le se tamai atua. E lu iala uloto e le upulea le afiong pa ia le atua. Tu le atua i lungo lea. O tu ngala mepa. Amene. Aua le tu ua i fea. Ai whaafi fea ona e tu ua lo watua i lunga. Hello? Whaafea ona e tu ua lo watua i lunga. E atangia I au ngaluenga e whai malau tautua, malau au nanga, e le ngata tono a inga, tono le kālesia. Amene, o lau mau o au, o le tu ngala mepa o le atua. Ai tatau ia te au le tu ngala mepa, o na au maile la mepa ia. E tu uilunga ia te au, o na tango le o le atua e whaapupula oe. Amene. A o le tele o la me pa whatangofi e i loa le atua a e tu uifea. Tu uilalu. Amene. Amen. Ia o si au mori maula I titi na nea fiafi. Ia lea la wha I ua tui I la upese. Pe fingarumari e komiki ke o la walau tai. O ia, lea la wha angata I la mori mau. Ia whaftai tele suafa Jesu. Amene. La po a mai lau patil matango fiel mo mau amene. Ataru na wa pu sau me au ngal mo mau le. Amene. Fa mai tala ta vita.
mai wa e fa wina lo ulu swau o tau mu sua la wi to fa matala mai e fa ma yo luka ma tau po no fa pa so sima fa mai wa tumu ma wa solo tua o mau ye lo le tala no fa ma yanga len tala no mo mau le tala no fa ma yanga le tua no over blessing le fa tala ina le tu spa yo mel wa tumu wa solo tua ala lo binga em fai foi onto fa upun fa pe o le si melen tala no mo mau ma na yo mo mau tele ni men o fit filial mo mau le pe ta ilang o tatou po pu o le si vang tau o fai va venga o le tu am fa maluanga o le tu ya ti o em tatou uma le fa malu ya ile tu o singo tu ina malon a inga e ta tonu foi e ia fa maluanga fa pena ya tatou pe tatou nga lu mal fa tu ile tu a le fiaf ya ila le ufa sa mo fo le e so o fa mal fa le la sa uli si mal mau le la su mai le fa tu ya fit ye to mo moli ya tu se si me mana ye le nei po ya le mau. God is good. Oh, come on, Mangere Church. God is good. And all the time, praises goes up. Yeah, malo. Amele ave sa popona ma Jesus ne afiafi. Ole afiafi muli, ole lua. Fai mai le apostolo Paulo ile kalesia Corinto. A o le whaatuatua, mātou te savavali ai le o le tino mai o mea. E wha mai le NIV, le whapālangi. For we live by faith and not by sight. I le nei afiafi, ia whaftai le sunga taitai, mo le awanoa, wa o maua. E tuwhai fo se mea le nei na whai e le atua, le ngata ia te au. Lo to o lua, malau whanau. O le tau sanga nei lua o lua e whaamtala ina I upu nei whaapea. O le tau sanga o awanoa mā tala. Whai tutoa tatala. Na mātou tu ua sa moa le lua o tasivalu. Pea no ta ua se tasi o taimi se I kau whaapupu a kua a. Lua o tasivalu au kuso ina wa umal conference ai mā malanga mai malai titi le wi o le mawhanau. Tasi le maasina na mā o mai ai. No vema lua o tasivalu, ai o mailo to o lua mala o whanau. You know, e ele leo na musu lo kalinga o moe se tasi o pōwhai mai. Awa e te to e foi, au mailo to o lua mala o whanau. Ai leo le mea lana, e whai atu lai I mato a inga. Ia ai whai tala koe vai a te au. Awa e ke fia ngofo I New Zealand, ko e susu mai lau sunga I Samoa nei, o tātou wa I o Samoa. O New Zealand, e le whai ngofie, e le o atu loa. Ngofo mau loa, e leo aku loa. Sikisengi New Zealand loa, e o aku. E alu ilalo, e alu ilunga, e le ilore taimi e tali, e le atua. Pe tai le mtau tia o le atua. Na o mai kuewa malana whanau. E na anga le atua ia te imatou le lua festival ma le iwa. Le quota o le lua festival ma le iwa. Na whaatanga e le atua mātou tene nofo I New Zealand. Lua festival wiva, lua afe lua sifulu, lua afe lua tasi. Lua afe lua. Toa le whaatau sanga o whaata amilo mātou. Pei o le whaata amilo, le whaata amilo, e le whanau ngā Israelu. Fast food tau sanga o whaata amilo. Te ilo le whaata amilo e mātou e le tua, e le I whai ngōwhie. Alu le mātou fō launga. Wa mawhaina ave o mātou pepa I te tonu. Peitai. Ia watau sila fia, ma owiloa le COVID le sa whea ngai e mātou. Ele I mawhaina process ai se mea le taimi na tā ofi uma mea uma. Ia o le tatalo lava ma le ana pongi sa tuu ai le atua. Na alu ai whai mai le immigration na New Zealand. Kuewa, fitu ma le lua whanau. I nā tautu e fo I atu I Samoa. Ua tele tau sanga o tonu nofo I nei. E le mawhaina to e vatu se easy extension. E tau tenu nofo ai New Zealand. Le kirisi masi matau sanga fōle na te atu. Kero ako sila mai, ila usiva le usiva I lunga I. Whaapea o tau ia matele o ui whaafita auli. Ai te iloa, e umalo le tau sanga fōu. Ala ufa mai ia le immigration New Zealand. E matu tau e foi. Ia o atu le vai asolo na lua o January. Wa mato o ese ma New Zealand. Whaaftai ai le atua le awanoa na tatala. Na mawhai ai o na whai le tusi. E ave I le assistant Minister of Immigration in New Zealand nei.
Ina ua avatu la le tusi, le ifa pelanga avaku loa li folol kama loa su e kali mai loa. Na ave le tusi te tonu, e na fato a tali le tama loa, ia au kuso le lua o. Vai le telo masingan fa ui e mato. He te mina fai mai ia sio to lua. Sili ya yarka koko e oi Samoa, li lupe a kako aku loa e koe release wata to mai. Ai fai mai le upu o Paulo. Aua ne popole o to i se mea e tasi. A ia faa ai loa atu mea uma. Ile atua e ala ile tatalo, faa tonga, male faa aftai. Ia ile nate mi atoa. Ia o le tatalo a male faa aftai. Ai ta pena tato peleti o tau sanga ne. Aso valu. Ma sina se fulu male lua. O lua. Valu ile in the spiritual world. Ole numera. Ole. It's a new beginning. Ole aso valu la ole ma sina le na tea. Na tali ai lo le atua. Mawhai mai lo le atua. Ia fitu makweva. Ia avatu lo le nofo mau. E tote nofo mau ai. I to tonu o New Zealand. Ole taimila le nei. Ole wa whaatali o mātou sitseni. Na mai au whaatu lo sio tolua. Taluai. Ole whaatali le tātou pledge. Ia ave whaamua le tātou pledge. E anga le lei mai ale atua. Ia ina wa umalo la le pledge. O whaiatu lo toina. Ia o haka ko kupe umo ia. Ia au mailo e ave kaku sikisengi. Waka fia sikisengi. Waka fia kau waka iko tangata. Ia le ka ungo le sikisengi. Ia vaenga le o vuima. Ma Paul. Ia o le taimila le nei. Ala o siva ile nei a fiafi. O te whaafitai wa whai mai le profeta o Mika. A o fitu. O te whaataritali le atua. O te whaamoe ia Jehova. O lo ola tanga a wae whaafufonga mai o ia tea. You know, o la ului ia te oele nei a fiafi. Awa nei e whaapea e le o whaafufonga le atua a whai o pepa o whatever. E tali a le atua e le tali whaafia. Langa e le pepelo le upo le atua. Langa le tātou te au nei le atua e wha maoni. E a fio o ia lona nofo ali. O oloi mata mo oloi mata. He sees it all. I o se moli mau whatau waa na. A lela ata pena mai se mātou cell group. E whaila mātou pese. Ma le mātou siwa whaitanga. Ia e vi ia ma wha manui na aile atua soifua. Ia usi lau whaafonga mlau mai mua.
atu mo le me. Ai te mamata ngofia le fiafi. Toi whaatele sa pati mo le vinga le tua. Sometimes what we pray about, God has already fixed. And I just came by to tell somebody today, your issue has already been out. I want you to look at somebody, shake their hand with an attitude and tell them, it's a turned around issue. It's already done. Come on and receive the full Gospel Baptist Church Fellowship International Mass Choir with He Turned It. Into
Whaile le stangata na yo tafa, what is your issue? Whaile stangata na yo tafa, say something. What is your issue? Do you have an issue? But whaile is already turned around. Your issue is a turnaround issue. Amen. Whawhelo yatu I le sungal toina fifilia. Male taini pese lau iloa. Wa leva na malanga mai. Tu whatasi au ao. Whawhelo ai le sungal toina. Male faltua. Pa tele sa pati lo tua ni fiaf. Ele lava la pati. Tu fa tele la pati lo tua ni fiaf. Hallelujah. La ngona lava le leo le tua ni fiaf. Ole ngaka fonga tu la ye ni fiaf. Fai fosi na mon bau. Afta fa pe a tonoi. Mosi ngai lua I kura mon bau. Ai onga manga kurta ko kaimi. O la le umesinga moni mau ai o le ngei ufa ka mo avar ka ko venga malanga nge ka usanga wa umar fai ka masinga umar fai ka vayaso umar fai ka waso a leo fai ka ukular ka ko venga malanga wa sa ka ukai o le akua sa ka ukai sa yai ka ko ifika fai ka wafa mai o wafa fikauri fa kai de lofa malanga le leo le akua ilanga fa mangu yanga ole nganga vanga nge fia sa ye sa wele fa yese moni mak ai nga wo fa mai le sungal fa fenga ngo ke ofo pe ale e se fa se moni mau ile le leo le akua nge kausanga ole ala le kula ya ku nge fia ona ngonga lava le kelo fa mangu yanga I kongon ma ai Afkai de lofa malanga le leo le akua. Momua la afkai sunga fa fenga inga malo fa kua. Onga la ua ia fa penga fa malos. Ile upu inge kausanga. Sa yai le manga, sa yai le nganga fa penga kula ia kai me kula ia. Kau popole ma fa vai. Ai onga fa malos ka ko kama fa le nganga mani. E ala so soange le nganga pa ia. Nga la yong mafai e on kula nge kausanga fai le au nganga I le akua o leo ki fafikai ko I la sunga le udi e luko ai mai se tina ya e loya wiko I le lua fa kuanga o manguia ma ainga sa ka fa soar se leng ar kai mingai wa fa pupula ma maka I fa manguyanga le akua I kongon ma ainga onga le lofa malanga le yo le akua o le fa fo ye pelvi inga ele se ma losio ses ele se ma losio fit video a le lofo le kua fa penga ye le lei ko kongo la inga ole anga kasi ne fiaf ole le lei ole kua ne fiaf I me wa fa ye le kua a lofa ma le kua ko engo nge kausanga ka ko mawa se kausanga fo fia I le oli ma fi le mu ma le kua ai ole au sur pes fa ai wai Ni ma wangi mon mau. Are nganga ole nganga fa kai. Ile ngalo mele le wo fa ye le ku nge kausa. Hallelujah. Ai lore pese ka ko pese fa kasi nge fia. Hallelujah.
Le vole nei tu lai. Whamanui atu e lea soifua o so mato te tai o mato sa group. O lea so, sa atoa e le ono si fumaritasi o tau sang. Whamanui atu le tua, i lo wa soifua. Suafo Yesu, amen. Malo lo cha, malo kwasi spati moleli ne fia. Ia le tua. O le la fata pena mai sunga ia masei a mai pulono sala fai. O tasiro pesol masiti le la tau fai tua sunga ve fea. Ia is time o na lu le tua masiti mal sunga le fea. Ia le la tau fai tua bala fasi vingo le tua. Amen tu ave spati moleli. Amen. Ja, so was so pats in die hele toe. Ja. La ngala va yo faftai, no la ngala le yo le tua. La tono le o buli ne yo ni tau sanga. Ya moli la va le faftai le tua no na lofa. Apena na tai tai me le ola man manos. Ya le o tatu o ye mu ye mai nei. Nei po mu buli ne tau sanga. Mori foi lenga faftai sunga le fafenga le uli me mai loi ya me se foi le talo mo le foi ai ya me se foi le tato e kalesia ma lo foi nga lue ya tone vi ya la vale tolo no nga lei ya faftai foi sa group sunga awola ya me se foi ma lo sa group ya ma lo la vale malo si malo fo nga lue faftai mo da uma ya familia lava le tua mo tau ya faftai fo da foi pese ma lue ya malo nga lue nei tau sanga ya ele kai ya uma ka ko alwe nga le ya nga mai lava ya le foi tau sanga fo tato nga lue pe o pese ya o pese nei na tu sia ele ina wa salfa mai ya fa pe na no foi pe o e ku se no pas a maro lo pas ya o ku si for fai ya fa sta ya le tu e mal ma fa ngale e so ani mai fo ile finga fo yo ye me o pis wa ile finga o fie fo finga ai usi no fa ya le la ta
Se ne pasi mai. Ai pasi mai o au. Sili, sili, oi.
Ili mai o a mai le ainga. Pastor, lai o keia manguia mea o mawhawhtai. Waliki olo matai ia oe le tupunga matu awa e paia o no suafa sili sili oe le ali e o le mana. Ia tu fatasi au au ava se pati fa penana fa taia. Tam painga sunga fa ia pene ne fiat. Ia le tua. Ia o leu tatou mafuta masio tua fine le malanga mai savai. Ifia mo mau foi o ia langa le le tua. La mete le tu la tasia langa tolu mo i tu la mo ma tu la I te wa fiu la fa longo ne fe a mete le tala talo aya Yesu. Fa feta Yesu fa feta nga pa ia. Amen. Hallelujah. Ya stretch. Ya fatalo fa lo tua oi. Ia na la mele la lo fa feta. Ja, 5 time wala no. Tu hotel ne fiafi. Yeah. I'm so excited to fellow I'm start to tina ne fiafi. We have our mother in the house vi yele tua. Te lo eti pe te langona I feel like ne fiafi pe se fiafi. It's a crossover. Pe seta tu la fiafi ne lo wo atu ele aso ataia lo aso mo al tau sanga fo. Amen. Bena pe o langone foi lo se loto fia fa fetai le atua. How can we forget? Va fena ngalo me sa fai le atua ne tau sanga atua. Amen. Ai wo manatu fo ya pe se me na fai le atua ne tau sanga. Ai mela fa atari la se yo mai lua fe los fu maltol. Ai te tau na e mul mau le anga le yo le atua. Ile nei ai tu la malo lua fe los fu male lua. Tal waile I maua seven no le Paul tato Thanksgiving night. Ona tele tato ai tema. Ia won fono fata ne fia fi pe ya te lo e pe tala no tangata. Ine mata utia le vave le alu se tala le ya. Ma se me na fai al ti Apollo. Ai fai ne le tu se me le ya tato. Ia fai ya ma fofonga e fa pe. Fa tu fo la tamboli ma tai nani ala sa la tamboli ma wala fa pe ela me la fika I fo o ye le sangata le sa o ye fa fetai o ye le tu amen pe ye va veio ka ko piki me nekati ma me fa ye ti Apollo te fi fatal tal se tal le mo Yesu e se ata to la ngona ya amen ye lo tu atu ne fiafi e fa fetai foi lo te esel fa ma onyo ne atua Jehovah Shammah. Jehovah Shammah. We see him everywhere. Amen. Pesa walti Apollo la ya le atua fatasi matato. Ola moli maula ne fe fa popula ne pe atolu tu la ya la fa la tite tua. Lua festival maleva. Iwo umanela le kalapu sa fai. Le tau sanga na famela lo fisala fonga ma ia le la fai lo auditing e ma mala mai tato ole business fat ia okay famela fisala fonga mai uma me records me uma te milale na ole tele o me ole ye ole ise me
Ia ngā walu ale ave isi mei o, whamai. Ia whaatal, whamai. Sau nei tatu tala noa, ia walu. O te alu, rea ma se loa tasi ai peni o mene e whai. O walu au ia olo fisa la fonga, whai mato fonu. Ia whamai, ia te alu, te whaatal. Walu isi maasina, o malesi tau sanga o whaatal. Mai te sau, ia o te alu atu o te whai mato fonu. Lo walu ngā mule langa ngā whai a peni. O lo te alu o fisa la fonga, le whai mato fonu. Ia walu. Ale nā taimi, I whailele la te talo le, o lo fie le upole le yopu lufu lua. May whatever you decree, it shall be established in your life. O la verse anga ke fie ia e memorize, and I love to declare that word. O te fie ia la le verse nga o la verse la nga e whai. Ia, alu ala ia lea, Alu le wo over my tolta sanga fatalia o latu lo ma se fono mul fe mele lo fisa la fo ia ma tole le wale ma o ma records le nga na mia mai o lo sala se tongi mai o le varis full wono afetala o lo sala na fe mele fisa la fo se tongi atu varis full ma le ono afetala o fet I agree wo fata bala le ma o ma tele ura i mena ave o fa pui o I agree o whelele lau se o le maua pa. I don't agree with your fika. With the fikas le mai o tele agree the fikas ngai mai. Pa I agree le o sa o tau le maua o mame te taona o ta ofi mame ne. Mai tongi ia o e lo alis fuma le ono afetala. Alo le skai mi lafo mal kusi mai sai ni mal tusi le te lafo mai. Ke le sai ngia se kusi ku ai o fal. Fa mai ro ko fa la amlo fisa la fon ko sa o ko ya. I trust God. I decree this word over my life. My file is closed. My auditing is closed. Those are the words I decree every time. And I trust God. If I le atua venga ila case male officer o la fonga. Lo tau sanga le ngate ani. So you like as a ton one my anniversary I just see my little officer la fonga ya so the same word I decree and I declare the same words le to see eternal to see ne for my officer ya la fonga your auditing is closed, your file is closed. Ele se tu petongi mai ya o maua mele mele to see o sao to tuli on mato fale mo tangi mo fafetai le atua more than 3 years o fai on mako o fatali ala o kesile nei o sao fa matala ya pen e le tusi lo amale ofisa la fonga. So that's a challenge for you. Pola fole me e u ya no matter what pola ale umi don't ever give up. Pray until amen. Pray until la ya ma se me fainga ta le atua Italia le tu so I mule mawa te nefia because I still have more needs my declaration le fai le tu so fai le tu le mela he will do it again. That's how o le meta au fo ina te tawena e tau tino se me fai le tu ya te oi God will do it again. It is so for le tu te fai le simana onga le te talo I still believing, I still hold on, declaring that word over my life, it will come to pass. Ole o semanas ye fiala o loto e watik le na mga onga ma list tik o le esel na mga onga fa solo mai simana onga so ne na fe fia it's like we are crossing over mai le lua fe lua su mai lua so we look back, thank God for his faithfulness. Man me fai le atua le nei aso man nei Jamie, but we trust and we look ahead and trust God. There is more. There is more. Tell me la saule sa ta pena me le tu. Ave ta to nei ta sangala ta to nei tu la ta to o lo I lu a fe lo so mator o so nganga fa taina le tu ne afia. Jehovah Shammah, if you know this song, sing with me. I see you everywhere, blessed Redeemer. Your glory fills the air, everlasting Father, the one who watches me. I put my confidence
in Jehovah Shammah. Jehovah Shammah, I see you everywhere. Blessed Redeemer, your glory fills the air. Everlasting Father, the one who watches me, I put my confidence in Jehovah Shammah. Sing it. Jehovah Shammah, I see you everywhere. Blessed Redeemer, your glory fills the air. Everlasting Father, the one who watches me, I put my confidence in Jehovah Shammah. I put my confidence in Jehovah Shammah. I put my confidence in Jehovah Shammah. Swafa Yesu, Amen. Lau sunga toina alen, lau tamil nei. Suma lo famo. Ia o mea ele mawhaia tangata o mea nai whaia ele tua. Amen. For my Yesu, what a man cannot do, Jesus, God can do it. Amen. Tatu whaalongolongo nia fiafi le matautia o le tua. I mea whaapelana whi moli maua ia i le lofa o le tua i lana whanau. Amen. Nea nai tau au na tatu whaaftaia matautau i le tua lo nanga le lei. Ia tu whataisi au ao awe se pati whaafeiloi le sunga le toina. Ellen Tula Epa. God is good. All the time. Yeah. O le leina o le tua le tātou te whaftai nei fiafi. Yeah, whaftai fo le songa tai nei fiafi mo le wanoa. Ia o le ala o le tūlai o te fia whaftai ale lo whamalanga leo le tua. Amen. Whalonga fo e se tātou tamā nei fiafi. Te ofo pe ale se se le moli mau le ne fiafi le lo whamalanga leo le tua. Ia o nei la fiafi. Ia o te fia moli mau fo ia uia leanga leima le lo fo le tua tono sio ma ainga. O le lo whaia maleanga leo le tua ia le whaiti tia. O le nei fo i tausanga ia tai tono ele i a tono leo fato a po le wha po lima neo masina talon tato mafuta. Ia al fifianga loto. Male oli oli. Ia oli mesilina mai le tua. Amen. Ia leo te moli maua ne fiafi luma o tato e kalesia. Ia o te whaftai le tua i whamanuyanga. Tono se maainga. Ia o le masina lava nei to lua. Salopea to lua vai aso o lo ile Krismasi sa tato tau matu nei. Ana tala foi ele tua nisi foi o fai to tono ngaluenga o lo au na manga luai. Ia pe o le ala na tu la en fiafi. Ia te ia nava yaso sau foi le pulo na luenga fai mai au te watu. Ia wa. Fai mai pulo ia. O ia lo me seu fai. Ia o tata, o lau te iloa, e leise me se. Ia, fai mele, pawari tala le pulen fai mea tau, ia fai mai tano e saini le pepalea. Ia o te tilo tuna, ia o toi whao popo fo i le tua. Lesi whao poponga i lunga o pei o te maloa, ia o wha pea lelo loto, ia o le vi inga i wha fo i le tua. Lea se mea ma fai e tangata peo la pai o upo la whiong pai a le tua, ia e leo le fita e leo le malosi. A ole nganga ole tua tātou te wha moe moe ei. Ia pe ole nganga whaftaina ma le loto whaftaina ne fiafi. Tau tonu ia ailonga e se sie. E mwhaina to e si i se pesa ngā luenga wo o le whai unga o tausanga. Amen.
Na o le atua e whainona tā la whai toa ste munmut. Ia o le loto whaftai ngā po le nganga whaftai na ne fiafi. Tono se ma ainga ia, te tono fo isa mun maule tinai, nisi fo maftanga ta tinai meta ulong. O le ma ainga. Na o le atua e sila fia ma ua malamlama i tono le ma ainga. A o le loto whai taulanga ma le loto fua i le atua. O inaolo o ngalue me le atua i tono sa ma ainga. O nisi o loun sa whapenao na sirafia le tua. Te lola mo le mau i nea fiafi lumo tatu e kalesia. Na o le tua e whaina pei off le mea nai lo loto. O le launa se o tō lua sa iei le ngata fo i lo ne futanga. Ana maa fua mai. Maa fua ni matala o lo a au. La fo mai le tusi ale bank i se o tō lua. Wheme o le ise loan. Au le loan te lea ngā lai na whamanaia. Whaftai le tua. O ia sa whaia. O ia fo i sa pay off inga loan na. Pe o le whiwhianga ngā whamanu ianga ngā lea e lo whapenao na anga lei mei le tua tono sio maainga. O lo fo i tangata. Ia. O loan fo i le soso ne le tua. O le au te whata tale a pe vili mai fo i le bank kia i ha. O le mea le tua lo loto. Wa uma fo ina pay off le tua. Wa ana fa pe le isa me le pay off inga le tua. Ia ka ke ia le kuo se siro ka fale pe ke fo una laku se meli. Au le nganga fa tainga le nevia. Ia o le tua. Ia o lo ia ilo na au o ia foi. O lo ia fa manu yanga fa pe na ona fa manu ia o tatu tangata. Ia se loto fa taina ma se loto fifia na nevia. Ia o fa manu yanga fo inga na happen tono so ma wona ainga. Ia mola tula nganga whaftai so tātou ta māma so tātou tina, ia mole upu whala ai au, ia lo whapenao na whanga i pele nganga wha. Le nganga ia awale tātou sa walinga i lumo le tua, ia swafo Yesu, amene. Yes, God is good. And all the time. Yes, He is good. Just wanted to share a little testimony. Because I know everybody's said everything in Samoan this evening. For non-speaking Samoans, I gotta say it in English. 2022, what a year it's been for myself. I just wanted to testify the love of God in my life. It was challenging. This year, got into a crash with my family. I broke my ribs. But I'm thankful that I'm alive because I'm standing in front of you guys. I'm still here, and I'm thankful for God for that. Nobody else was injured. My 3 kids came out good. My wife was good, and she was also pregnant at that time. Tusana lavea mata avale, lei sisi na lavea, na wau, na, how do you say it? Na ui, ponga iwi over here. That's what happened. But hey, whaftai le tua le, so 4 is still alive. Also, moving on later on the year, I lost my dear nephew. A couple of days after that, I lost my uncle. So I bodied 2 bodies in 4 days. I put them in the kavalioki. I had to help out. And seeing that really woke me up. That moment where I put my nephew in a body bag, I put my uncle in a body bag in 4 days. I put 2 dead bodies in a body bag. Man, that moment definitely woke me up. It opened my eyes. Just thinking that as how everybody says you guys know your birthday, but you do not know when your death date is. So that definitely woke me up. But I thank God that He never left me. He never forsaken me. And He was always watching over me and my family. Moving on, I'm so blessed that I've been used in the English class or the English service from where it started at the back to the officer to the back room, those places over there, and to now taking over the evening service. I know Brother Barnes is behind the walls. You know, God is good, eh, Barnes? Yes, I can hear you also. Man, that was all by faith. There was one moment, El Tael, ngā maka ele,
was singing for Britannia. You know, me and Barnes were playing. A flavor, Barnes will always want to start straight away. Kusa pele e ngisi. I was worship leader. Faima pre-service my Barnes, and I opened up my eyes. Le ngisi. Just all cheers. And then I looked at Barnes, and Barnes goes, hey, start. You know, ka koa maka le a flavor. So I was singing my songs, and I was singing to the cheers. But you see where it is now, how we're taking over the evening service. Thank God for this opportunity that we get to do what we do in English, especially for our young ones. And now that we have a new overseer, Pastor Vui and Line, really awesome. I look forward to 2023 for what God has planned for us. Also the worship team, I think, well, Tolu Neve Asu, our worship team released our first cover of Speak Jesus. And I whalongo le tau group langa peseang le la, not long ago, Speak Jesus. Well, our worship team made a goal, a whaimako goal early this year that we want to release a song before the end of the year. There was things that happened because we lost our guitarist. He was a part of our team, but it didn't stop us. So we released Speak Jesus on YouTube. We thank God again for that. Give back the praise and honor and glory to God. And I challenge anyone that's, that's visiting or watching online. We got no service tomorrow, English service tomorrow, but we are back next week. If you're watching or if you're here and you can't speak Samoan, or you have a Samoan or a friend that is not Samoan and you want to bring them to church, come along next week, 6 o'clock, 6 p.m. over here. And I'll let you witness yourself when you turn up. Other than that, God bless you all. Manuel, it's our sang fo, and God bless. Thank you, Elder Paul, for the great testimony for the night. O leo watato ia nia fiafi o watato wanga atu le tato Paul Kalame fai wina ia o le tau te mafuta malsunga le whawhengainga mai hawe. O leo whapenana maua le avanoa ia tu watu foi se 5 minute fai foi sana whamalosi aue le ngata foi se mea fia whasoa ai le leo le tua. Ia o tapena mal tato au whamolmole. Praise the Lord. Ia, i ele tua, whaftai le tua ele i se whamoe moe, se avanoa ia e whaftai le tua ele i e fiaf. Ia o whaftai le tua. Na maa wha vai ma tato i kare sia i le lua whenua o. Se mea fo i wotu. Tu ele atua mate malanga i hawe. Ai mate le i o i hawe. Na fai na wala au le uri a ma ua masau tolu. Mate o a matale lotu ia le lotu palangi. Le senga ingirisi. Ia o fai atu i le atua. Ia o lo te walua ele ngang. Ia oa. Ia e alu si teimi o tau. Poi se upu fo ngale. Ia era e alu ui foi le ingilisi. Ia e mukua iokia. Aen fai mai le atua. Alu. Ia no usi ta ia. E mateo esela. Esel wha mauni o le ali. Lua ferus furu maolo i hawek. A mata le lotu. Ke vai e poloka. Lua feru kasi. O le mea mo ia. O kau walu o kau fisili le atua. So le pe sao e ngei mea ua. Ua e loka aku. A maka aku e loka. O longa. Mako aku i ole le whaonga hor. Ia ua ese fo i lea. Lea la ngona o whai atu i lea tua. Na e wala au i maa ua. Ai ave a maa ua ave i le mea e le ingi sa moa. I o wha makalanga kaka. I o a mea le lari e aru si keimi o kau. Pai se upu. I o wha makalanga. Wha tai lea tua. Lua whe ma kasi. Lua whe ma le lua loa. O i lusu lua le maa asile. Oktopa. Lea nau tau sua tuai maa afi pio tuai. Na opena alo i ai o le lotu. O te whawhetai lai lea tua.
O unofo nei le se matou lotu. Ai tu ai le atua I lo lotu. O te sau e mo moli atu o lau whaafitai e ka le sia mangele e le ngalo I lo lotu. O sau whai au te le whai a le uli a mea tu mai se ama. Noa, whatu I le atua. A e whinga ngalo te mori mau le pole. Ia le ua wa ai atu I lunga o skui. O pipi I mai le. Na a mata na o maa ua malo tō rua ma le whanau. Seki mea whaili. O le longa iwa o lea ua seki e yamako mea whaili. I lona wha e ese fo I lea tu ai ngā challenge ua ave ai maa ua e le ali. E ave I lea tu ai ngā senior pastor I le sta mai mea. I le ka alo I sesi. Lea la ua o fo I la I le I se e vai sa se e le e le fai ngofie. Na amata I lua a inga I al te minei ua toa fitu a inga. Toa fitu a inga ia I si aso e alu mato sauninga ai kuku aku mo lo ma kuku palang. Ia o isi kenge papalangi makaka papalang. Fakule tua ia mai ka al fa popo o le ismale ar ia os o ia fakule tua ia e fa ma ia e fa ngaio inga ia u lau ngutu ia watu ele op o ke fa yakula ia ke we por ko sanga foi ngai le amakan pa mai le tua se fa ma vai lo malau ngaluenga ai full time I le ngaluenga aleli o ufama vai mara unga lue o mea o ke o foi penga o sia o pei mengi ia ma uanga ma baua ma in kame lua ma in ka alu faso e mo I ai pa ringi e kausioki ia o le pei mengi o le fale o mo ai kalafu ma mai le tua se ngofo o ngofolo o le mea la lo ke fa va senga o ba fo o pei mengi ia a wale ai la income a nga o ko luo income ua ke le aku le palengi o le selengi wa u le limba ngai lole mea o le tua e nga lue le mea ele au I ai le ma au fa ia nei umi se taimi ai fai ula o moli mau I le mua kolnito lona mta upu sfuru limba alu fai upu tos lima fai mai ia e fa ma losi I le tua malan ngaluenga ona fai mai le upu ia alu I lumba lo fa ma losi I le li a wai le o se mea fa le au nga lo tau tinga I le tua o le upu la le o te fia fa ma losi fa o mala o mba ia alu I lumba ele ai se me ka o se alu I tua mole li alu I lomba a fainga e au nga I le cell group e sa e alu I cell group ia manga ia lo ku ai singa alu I lomba alu ia so lu uma le mafka a fainga e ave ia lau sfuru ai a fainga e ave lau fo I penga se sfuru ka ia manga ia lu afe lu ko alu I lomba a kango I mea uma o lo wolanga ngai pe ia ke alu I kua ave esela le alu I kua ai ko e lole upu ia alu I ruma min luma o luma ele se be ka o se luma ai ko ele se ka ka fa e ke sa vali luma o luma I la yawe e ke le se me wa o ele atua I lo loko fai u sa fa kalanga o moli la o fa tele ia le uri mai loi e o la o se e pe o angei nga leisa ma kolo o ngo kai ai o le anga le ngara ngo sa fa pe e ko ya o moli ya bula o fa kai ma ngele o la o la nga wenga a fai foi kele imang ele kele imang ko inga u skal sa a fai foi o nga kisau fai pai wa pe ia se yo fai pe a malenga me le ai le o a pe o le tua
Sui lo mafofa. Sui lo mafofa. Ia o nei aso whaafeite. O le vi inga e fo i atu i le atua. O le a fo i o se a leu. Ia wha ma ngalo mai a o whaafetai le atua. I la o tō. Tā sanga. Sa o le i le whaamtala. There is no place like home. Ko e sau i le ainga. Le mea ngā o mafua kua. Ia ono Isu. Amen. Ia mole atu le nganga whaafetai le sunga le whaafengainga e tusa o le saunoanga. Saunoanga mātango whil. Nia fiafi e mania pē atu lai mai uta vai atu e whaapenana e whaangase. O le la tātou wo atu le whaiwino le tātou sauninga. Leo o toi nai inute i o le tātou wo o lo le taimi e whaapenana. Tātou whaalongolongo ai le pionga le atua. Ma le tātou tamawhai te au ia. Lei lava le tātou taunuu atu iai. O nei mau o lunga le oli o le nganga pa ia i lo loto. Amen. I will have the joy of the Lord tonight. Hallelujah. Tim, let's sing that song. I've got joy, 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 oh joy, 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 joy overflow in my life. I got joy, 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 joy overflow. Let's have the joy of the Holy Ghost. In my life, I've got joy, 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 joy overflow. In my life, Tonight, I've got joy. I've got joy, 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 Let's have the joy of the Holy Ghost. overflow. In my life, I've got joy, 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 joy overflow. Let's have the joy of the Holy Ghost. My life, I feel alright. Got the power and the spirit in my life. Oh, I feel alright. Got the power and the spirit in my life. For one, I two, I feel alright. Got the power and the spirit one by one. For 1, 2, 3, 4, feel alright. Got the power and the spirit one by one. Oh, joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. Patio wao i le nganga pai o le tua. Give a hand for the Holy Ghost tonight. Hallelujah, hallelujah. Let us fill with your joy, Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Yo e lo mātou atua, mātou te mo mia pele, oli leo lo ngang pa ia. E ifo atu le luafe lua, e mātou whawhai lai luafe lua tolu. Whātumu lia pei mātou le oli o lo ngang pa ia. Sa uni lo loto, ta pena lo tangata. Let your heart ready and receive what the Lord has prepared for you tonight. Oh yes, Jesus. Let's have that victory, that power. Speak the name of Jesus. Hallelujah. Oh yes. See how you are. Just lift your hand and say, I speak to you, Jesus.
Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul captured by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus.
se wao ave se patia te ia le nei ia. Le swafa sili swafa umalamba. E fo ia le langi mana la langi e to tuli ai tuli vai uma. E tau e la ro fo uma monia. O oi o le li o li. O oi o le tupo tupu. O oi o le atua o atua. Le atua malosi le atua sisi le se. Le atua le iso na ngataanga le iso na ngataanga. O le atua e whambau. Wa o e lava o le atua o lo soifua. O lo ola o lo soifua lava pia. Se yo mai le nei tuaso. Ia whamanuina pia lo suafa. Se o le matou pati whawhetai le ia te oi le nei a pia. Malanga ina la langa le whawhetai. O le whamanu ia te oi. Ia oi le nei tuaso lo matou atu ono Yesu. A lang whatasi whanau le tua. Amen. Ia au e lala mai lalo. Au whai ui ia le nei a fiafi. E mole atu le nganga whamalo ma le nganga whawhetai. E le ngata o mole mauola le nei a fiafi. Au mea mana tua ai le atua. Amen. O mea i loa ai le atua le atatou te au auna. Ma lo tatou lolo soifua le atua lea. Ho mai fo la nei a fiafi. O mori maune i loa ai o le atua e whaamaoni ia. E whaamaoni a le atua. E le ngata whaamaoni le atua. Ai le mawhai a o na savari ese le atua mai ana forfolanga. Po mea na ia tau tino ai mo i tātou. Amen. E o foi la nei a fiafi. Ia ua mawhai on tātou mori mawina. Ia mawhanonongo nisi o mori mau. A wālava mea na whai o le tātou tua. E tū whatasia nei mori mau uma. I le salamo le tolu o whai upo mua se i tau atu le lima. Lena whapea le whai salamo. Whamai loa ngangai. I e whamanu atu i le atua. Whamai o mea umo whai o to tonu i atua. I e whamanu atu i lona swafa pa ia. O upo ia le tangata langona le nganga whawhitai. Mana tangata na te iloa le atua lea. Nanga le lei a te ia. Na ia toi whapea whai le i lona loto ma lona tangata i tonu. Mai loa ngangai. Ia e whamanu atu i le atua. Awa foi ni ngalo se me tasi. O ana mea lofa i atea. Amen. Si ngalo wa ape a whapea nanga le leile atua ia o nete o sangala o mai. Amen le. Avena i o se pati le atua. Amen le. O le mafu angana whamai. Awa ni ngalo se me tasi. Ai waele i ngalo o ia i le atua. O taimi na taunga le muwai, ma taimi na whainga tai, ma taimi na oso whaia ai le wholaunga, ma sa whapeo na ieilu i tau le wholaunga, sa ia le atua. Le anda whapea ila na tala, awane i ngalo se mea tasia o mea nanga le lei mai a tau. Amen. O le lei leo le atua, na o whamatala i ate oe, me mua lea, o te whapea atu ate oe, ia e mana tua le atua i mea ia. O mea lau tala noa te oi, ia e mana tua i le atua. Aisia, ele ngata e whaamaoni lo atua, ai o si whea ngainga lo atua, e tu whea ngainga fo i le atua, o ia fo i nati whaatau nu i nana folfolanga. Amen. Le ala whamai e whaamangalo le atua, o mea e mana tua, o whaamangalo ina i tātou e le atua. Amen. O leo tu tangata, ese tātou ma le atua, o tātou sa whaama mao le atua, o le wala talata i tātou, ma wa vei tātou, ma ahinga o le atua. Ono le li o Yesu ke wiso, ona whaamangalo ia i tātou. Amen. Ia e mana tua la mea ia. O mea ia, o mena whaia le atua mo i tātou. E le whaia se tangata, e le whaia se ekalesia. Na whaia le alo le atua soifua, na ia whaamangalo ina i tātou, e hala ia ke wiso Yesu. Amen. O mangalo i tātou ono Yesu, ma le mea na whaia le li i hala lona tatu pa ia, o tātou mangalo ai. Amen. O lo vanga longo lua whamai. O ia na whaamalolo ina i o mai atoa uma. O Yesu mai. Amen. O Yesu mai. O ke whapea tu e toi. O whaamalolo inga lo mai ngai ai. Langa ele whamai le tala ara whai salam. O ngai e whaamalolo inga mai. Ngā o singa mai. Ma ngai mai. Whamai o mai atoa uma. Amen. O longo winga so se ko inga mai ia. O iai ngere fo marakali o le atua o ia lava e whaamalolo. Amen. Amen. Pe ke whanongo ko o le lava e ka kau langonga lo vai. Ma lo le malos.
le pepelo le atua. E fa maoni ale kua. E ka kinga kai pe ka kinga nga fa along mai ngai. O malo lo ale ya ke riso Yesu. O le ka sanga ngai. O le ka sanga sili atu ona ele ngata e tele lu tau no ia ile ka le sia ma o fo maltina. Anga o lo ai le ngale le o le atua. Inga wa ile fa inga o ke topa sa fa pe ngo ia lo i Wellington. O ia nga o le maliu o le nisa o le tamalu tua fine. Ile sarang le mulmuli o ke topa. Anga o fo e mai a o wasol va le ke alu i Samoa. O le maliu o la fo i o lo anti. Ile vai aso mo November. O kia o lo i Samoa a ula ngonga lo o le malosi. O nga ile i umi whanga mako mai Samoa le komiti. Sa mako o ile a fo ile malanga le komiti Samoa. E a fo e whata auto ni se fufuanga ina wasi mai le tato tamata i ta e nei. A tonu ai o malanga nei wa o lango nai lo le malosi. O le memo mona o longane wa le mawhai no fo lunga. Wa matua over alongo lea e o se mi. Wa matua le mawhaia o te alua le family service le fiafilea. Ai makwa ile mawhaia ngof. O le mea ngalo kofi o mai le ho tau sa mautu ai. Ia makoia nga ia koe ai. Ai le oiloa e se sin me le tupu pauan mea. Ngalo ka wa ile tua le me le tupu ita. Wa o ki ngā inga ilo mai le lo kua. Mako o ki ngā inga. E o nawa ngai whai ama uta oto o vili mai nei. Ia kakalo aku e loi, kalo aku foi lau total. Ia ai o le so sa. Ia sa mawala wanoa whamai o ke lua koe ke la ngol ka koe kale si sa mo. E le oiloa foi ases. O la o ke ki ngā inga. O walua, malo kai konga le kua. E wha maloloa, ai uma fo ngā fiafi. Wa kile nge ke le kinga. Wa kile ngā kaule mingoi. Au ki koe sau le vai aso ngā. O ngā laso ono leo November. Ai ka kaunga o nge i laso sfuma le tolu. O le kako pledge lea. O ke kaunga o mai ala le vai aso ngā. O la ko ki ngā inga lo kua. O sa wa ulaunga le pledge. O le mema ka o kia la ngā le ngi kausanga. O si ikia le kua le kako whainga kaulanga. O susu ngere sunga apelu male si vaenga. Wa o la kou whaile la kou kaulanga. Susu wako le sunga mati. O whaile la kou kaulanga. A le whai vavenga le atua le kau. Le ngai kausanga. Whakule, ele umar fia kau kau le leo le atua. Ele umar whanga e kia i me whai le atua. O ke whapeako ia ke oe. A ele ofo. Ele o se mea whai le akua. A ele ofo, ele o se me whai ele akua. Ko ke langa oe, ele o ki ku i male. Malaka ko tau langa nā tai au. E a mai a ki au, o ke le karikonga, o le kako kaulanga lea. Se laus fu mal kolu wafe. O whapea, ngā o lea kua e ma whaia me ia. O se kaimi mua lea, wala a sia el kako e kalesia. Se whainga kaulanga ke le whapea. O mua iai, a o kako ngā luenga. Ai le malanga le sunga a pelu le yo foi mati malaka vaenga. Ai fai va venga le ko yo ko au mako lima ai se le umar fai mele le yo le ko. Amen. Hallelujah. Se mangiki o ka kingo pe ka kalango ai me ia. Ai langa lo soi fo le ko la fa fonga mai. Langa le ka ki ka me nga ia faia. O me nga ia faia mo ka ko. O me ka ko ke manga ko ai le ko. O me ta tu te lo ai le tua e fama oni ale tua. O fa ko se e mo ele ile mea. Me i mo. Fa ko se ka ko fai ka ma ko fai ka nga fa. Fa wa ke le akul ko pe ko mo mai asa. O se ke wa le umar fi fai ka langa tanga asa. Se wa ko le lokol ka nga ka wanga lo manguia. O awala le kua. O me i lo ai le tua nga lu le loto tanga. Awa anga le nga lu le loto. Ke langa oe, o le mea ngai whapea ngai les kanga langa le ngakele ila ngonga le leo le atua. Hallelujah. Ngakele ila ngonga le mawhanga o le alofa o le akua. I me le leo ia whaia. Whamai le whai salamu. Aua nge i ngalo se mea kasi. Wai ai. Se mea kasi a. Whamai lo wanganga. Aua nge ngalo se mea o mea ia. Aisia, ele ngaka ngai ia wha ngalo ia kia. A ngai ia wha malolo ia kia. Lo kua langa kinga. Ingo al penkola. Kile alu falmai. Kakaloa. Aloa kia wa. O kua kulesi kai. Wale se kinga. Aisia.
E fa maongi al fa malolonga le kua. E ei fa malolonga le tua. E fa malonga kuloa. O fa venga malolonga. E ei fa malolonga le tua. E awa wa mai. E fai mari e mai. O le healing process nga mal miracle e se. A o mea umaia. Se o le aku wai fai. Amenge. Amenge. Pe ke malolonga. Pe ngai awa wa e kulo malolo. E fa malolo ale tua e tua. Aisia. Langa fa mai fa salamu. Ele ngalo ya kia menga fa malolo ya ole aku amen. Ele la o ma a ku lu ma o ko ni ya fiafi. Aisia, o ma lo le ku aisia, o le le ku. Ngolea, o ngol fa malolo ngale ku. Amen. Amen. Aka kango mai e loilo ko fa awa kinga. Aisia, ku wa le ku fo le ku. Amen. O se ka ko pe makanga ko ro le kai mi amen. Ya o ke fai aku ya ke o aku wai le aku e mo le ya lo fa ku ya aku wai le ku fai lang malo lang fa malo longa ya ke amen pa wal me nga le ku e ke ka kongu ya ke yam lang upu amen o ke masau salo kalo ya ko mai awa ngi fa pe se nga ke masau salo nga ke maua se mea amen o ka ke masau salo nga ke le mo fa mo nga le ku me nga fa mai fa salam ngalo se mea e ke o le mangui me le fai le ko mo amen. O mea uange ngalo ya ke oe. Ye manga kua le kua me omomoa. O wha mangalo inga oe. Amen. Po le hakala ka ngaka ya ke oe. Vai kaimi oe wha pe ke li wha orenga. Awa ke koe kea iai. Nga le paua si ilo wa awha vi ia Yesu amenge. Aisa. Uma ngame uma. E le koe manga kua le kua. Aisa. Wha mangalo. Ma ua ngalo e le kua. Kako, a fa mangalo, koe manga kua fo, o le tua, a un fa mangalo, nga ke le koe manga kua ua mio amene, e ke savani mai, o e la volka ngaka ua, o mamama o fa pa ia inga le koko Yesu ke viso, amene, e le eise mea, e la kiki pekele, e le mawhai e le koko Yesu ke viso, o fa mangalo inga, amene, e se le manga i o le kala, amene, e ke alu le ngeia fiafi, o e ka ngaka o wha mangalo inga, o wha malolo inga, o le ale mai e koe anga, ia kuia ke oe whai ai, o malolo. Aisia, o wha malolo inga, o le li o Yesu Keriso, amene, hallelujah. Se le ngalo e wha ola inga mai, oe mai lo wola mai kunga mahu, e ngiso ka koko koe a whioki. A koe longa, se e se whai whawenga o le kua, amen. Ngiso ka koe kale seo, mai la la siu ai o le sia so ko li mai fo esa se fa malolo ele ko mai va pe a le fa mai la ke la siu fa mai o fa malolo ele ko amen a fe mai lo sa nga le fa mai o sa lo ka ko ofisa o ma ko le ke fa le nge fa pe o ka fi o la so le nge ka nga ai o me ko la le ka o fa malo ma ko amen acha o fa ma hong ele ko amen. O ke fa pe mai o lo fa kanga mai ke mai ai fo ya men se kala ngoma ka kingo se o malolo amen o va ngi fi se fulu wa fele fa mai ko kongi amen o ke fa lu inga kala al fa ko ya le e ele ke sa le kala sia wa New Zealand o mai wa i va se fulu va fer ka sanga ngi o mai kusi mai le kusi amaka mai le lu ha fe maliva sa mai le lu ha fe maliva se ka mai ke mi ngi le ai ma se kalinga kali ai o le lopo le kali fai va venga le ku o mai fonga nga ko kongi al kope ai le ke le o se iva se la o se iva iva ai sa me fai le ku se o ma ko bo foma ai sa o mai le kali le ofisa la fonga fa mangalo isi me ko kongi me nga singa me le ai sa se o me fai le ku amen se ama ko kalngo se ka ke ofo amen. Manga ia pepa ia ngofo mau ngofa longo mai ai amen ia oi ale fiesiva pe ngofo mau New Zealand amen le ki o manga ia siva fal ku aisa oi ale fiesi kisengil ngingu amen aisa ki le ko kinga inga ke alo vai se fo mai ko kongi se kupi ke le ai si oi si kisenga o fa pe ko e si le ko si kisengil le langi le fa kalima ya ko amen. Ele ka nga kai fai la ko mo bola se ko ya afioki a le ku nga ke fa ola inga mai ma ko fa ko ki se va le ke lo por ka si va fiku lima ya o lo va le pe mo la o lunga ya melika ka minga a famile se o nga ma ke le fa ko ma kala ngol ma go boy umi sau mai ku ku ila va le lunga ya melika famile kala le ya kia
Ke longa o mele o vale le fakoa. O le kunga maule Elia ngi me. Le le winga ngambe. Fa mai a pale vale. Ele ko elin kunga mabuka wa. E fiu kanga ka so ka wale le po fela ya. Au faya fa pelo loko fa ku ya bai oi. A ku ka loko ile ku. Pe pal vale le. Ele o ka o ila kunga mau. E o sa o ka o le lang. Ya ka le o fa mai pi sa o voi oi a. O fa pe ku ke oi. Se wala nga e mamu manguia. Se wo fa o le nga mai oi mai ele ku. Ke le isi kai me kaula vea lau ka vale a mingi area ko o le fale o la lava ke manguia amen o isi kai me ke alu ngalo nga kapele ka o nga mo fa ila ku ka amen o isi kai me mako fale e fa ke sa me ai o ke ya o ngal e ke wo sok se le mako ai nga mai wa ese al mangongil ka ko fale ala wo ko wa maka nga pusa mai le ulo le lungo lo nga ai le pa mo isa se le o inga le ko me ke ola ve mai se si ame si kai mi ka usi paka mai ke le o ka ko nga luenga fia masinge feo ke ko ke ale ma se la ka ko e ka le si nga mali mai fa la vela fa ai sia e fa ola inga mai ya o me nguko ku nga mau amenge ye manga ko le me nga po le ale ma lo si mai el filipo la le me lo fe ngai mo e ya le aula ve o le to ke le o va ya amele amen e fe muli ya ale a ole tu ya ke oi ke alu ka ya e sa le fe la manguia foi mai lo fanga o le o ngale manguia amen ai sa o nga fa ola inga ka ko ele tu le nga kenga fa mai fa palinga o le lo fa male lo fa muki vale le tu e ese le lo fa le ya ku so amen ka fio lai pe nga fa pe e fa kusa ka ko ile tua o ka ko winga ka pe le ngal se ya ping se le ko fi kaukala amen le fa pe ngale ko e ki nganga ka ko se ai anga le ya le ko amen e ki nganga mama la wal e ko ma wale ko po la fo le vanga e alu e ke sawa o la fa kali ko le ko ya ke oi amen po la fo lo ma futianga lo fe ngai ma oi ke longa fa pe mai le tu ya te oi ke longa oi atali ma fine o lo lava tau au lo tamai le langi te tangi ai sa e mala malama o ia lo loto o longa alofa e fa fu lo lea e alofa manga le leia ke ai po le alka ko le po le alka ko le amen wa foi ka ko ami onga fa pupu se ya o ma ko kasi o te sema lua fe ma lufu lua ke longa e alofa le ko ya ka ko e le ai ma se me fa singo li mai se ia la se la fanga amen ele yo so me fa ko mai ai o ke ku lo le lima la koko a ku le makal ka me ke am ke langa ele fa pengale ko ya ke ai po la la va lo se po aka ku fale kon e ka kala a le tu fa pe mai ai o lo wa tu wale o lo ta ma fo ile e lo fa lo ta mai ya te amen ai se e fa palinga oe o me ke alu yai se fe mulu ya ke ole lo fa le ole ku pe ke alu sa e po se sifo e ku ma wale le ma le lo fa le tu ya ta amen le nga ka nga fa mai o ye fa male ina lo mana o i mele le ma se si i le se me manga o amen ka fio la ele ke si masi i mea nga e manga o ya ai le i me e umi o nga o nga i me fa vai kani manga o i mele le mai le tua o nga la fa ko amalia i lo loko amen wa fiengi kausanga o e fia lo langi fa pe o e malia i lo loko ele i kai ya ngal makaka e amal makafula me nga mo mai langi mal fe ai amen ai nga wo e sau le tua o e lole le yo le tua e o ke fa pe se o i fa ko amalia i lo loko amen po le ale me nga e manga o ile lo langi a le kai nga e kalia ile le o Yesu a ve o e makali ma fine o le tua ke fa longo ko se o le mele nga i ko kongu ya ke oi se o le fa ko afa ku winga lo o nga le avangoa le nga o le li o Yesu ke wisa mfangong fa tu mwina amen nga malia i lo le lo loko aisa se o ia o le mele lei mai le langi wa winga mai le langi ngai inga ia ka ko manguia fa tasi ya te ia amen le ma le vaenga muli ai manga ko le atua o ia nga ke fa fo winga lo kau le po le alo makua e ku mawa lo malos e ko fa fo winga ia manga ko me le atua nga ke fa fo winga lo malos po le ale ke le o kausanga fai kaunga fa angumela e kala vo walo loko ile ku amen e ke kula ia ala la ve ku maulo loko o malie le atua
Ma ua koe whaafawinga lo malo si. Amen. Ala ka ngaka ele ku mau ile atua. Amen. Pole ale la kiki. E vavai akua, ua mai akua, malua akua ia, ua fole akua, ua lua akua. Aja. Langa foi langa ke le ilo. O lo ngā koe mali hai lo ngalo. Amen. Se ala foi ngama mai. Se o langa ngau solo i meo le larolangi ma le o langa lengi. Ai a ko le loko le ko ma le upo le atua. O ngai wha maria i ngai ka ko. Amen. Se le o le netu. Me manga kua ile atua mo mua. Ia e lo wa wha mangalo inga oi. Amen. Amen. Si lunga lo wa ao kalo ile atua. Wha pe aku ia te ile atua. Wha fitai la. Se wa o mangalo. Ia o amio le hanga uma. Ona o Yesu. Se wa o mangalo ona oe. Wha fitai Yesu. Amen ma amen. Ko ke loa ave mea ia o si i fo ia a inga i maliu. E ia ale ia wha pikoanga e ka ole ia o mawaianga. E wha mawai ele o maliu. Ma ia maa ngalo ingi se ua whaia ele lako kangaka. Ka ole ia o mawaianga. Ole ia lea e makwai kaua. E maa ngalo ingi wha le kongo le o maliu. Ile a inga lea. Ko ke lo oe le ia lea. Ka pulo wa Yesu. O le ia lea. Ka pulo wa ile alo le atua. Nga ia maanga lo i kako. E le kusa al kako. Ma le mea nga whaia le li o Yesu. A inga o pulo le li o Yesu ke viso. Ma whape aku long kama. O maanga lo wakali. O maanga lo wafingi. O wa vea o masui. O me whale kongo ilo wakali. Ma lo wafingi. O inganga malia ile akua. Le koko lea. Nga whea ngai ai ka kou. Ma le laulangi kuai. Nga whea ngai whai ngai ngai. Le akua mai ka kou. E ala le koko leo Yesu ke wisa. E mankua le tu o wha malolo inga oe. Po akala fo mai e ke oe. Ia iloa. O ia il wha malolo nga mangai leo. O ia il mawhai o fo mai. O ngā o le atua. Wha mai. O longa koko o wangalo i tātou. A o ngā wha lava. O wha malolo inga i kako. Wha mai la fionga le atua. O ngā wha lava. O malolo i tātou. Au le ngalo. O whaorainga mai ka kou mai mea whainga kāra so i whanga ma le ola nei. O ngā leanga le lei o le tātou o tua. O whapaleinga i ka kou o ngā le alofanga wā o le atua. E ala ia ke riso Yesu. Lo ngā alofa whi mulimuli taile ia te oe maa. Ngā mulimuli mai lava le amatanga o le tausanga. Se ia o mai leia fiafi. O lo i lunga ia i tātou. Le alofa ma mana leo le tātou matai. Ia mana tua le tua. O ie malia i lo loko. Po ame o lo e nau iai. O le koe malia i lo loko i mea umalau. Awa o mele leie mai le tua lea. A wani ngalo ia te oe. E wha fowinga o le kako malos. Wha pio la etu. Te a kako wha moe moe le tātou atua. Ia fo le ngia fiafi. Ao kau wha iwi u le ngia kausanga. Ao kako la asia le lua afe lua sifu malto. Ngangi whaingu mela ka ko ke lasi. Ai ko mau pere wha maongi o le tua. O longa alofa malonga anga lele. E le li liu lava lea. Mai le aso i le aso. Mai le masinga i le masinga. Mai le tausanga i le tausanga. E tu mau pere le lei ma le alofa o le tua ia tua. Ai sea. O tau whanauina i tātou. E ala ia ke riso Yesu. O le mea nea e o te whapea toi. Wala ngā te tau le si o tātou lima le nei afiafi. Ma tātou whaafitai atu i ate ia. Ao tātou whaamawai atu. I le lua afe. Lua se fulu ma le lua. Ao tātou la sia. Le lua afe lua se fulu ma le tolu. I lona whai uingo le nei tausanga bulmul. Ma nei masina Tesema tausu matas. Lua afe lua su ma le lua. Fo ia lau vi inga le nei a fiaf.
Ona o mele lei na ia whaia mo I tātou ma le lei tau sanga. Ia whawhoi atu lava ia te ia wai ono mea te tau. Ila na fio. Vele sia o au mai pese fata sia tu mana au. A fai mata tino ngane ia fiafi. Lele le man fa maoni o tato o tua. Ia fa bale ina oe. Lea tua e. Wa momolia. Ave sau pate via ele tua. Tato lia nei le lua fe lua sfuma le tolu ono le tua soifua. O le mele a toi fatele sau pate via ele tua le nei a fia man le tau fo. Fatele sau pate a teia. Malanga via ele tua. Via ele tua. Hallelujah. Happy New Year. Hallelujah. Let Hallelujah. Hallelujah. E mata womo mata loto wana oe le tua.
Awa a mai ala nei tau sanga fau moi mātou. O le mātou pati lea lo mātou atua. E whawhetai ai oe le atua le lei. Vi ia oe le atua. Ia tu mawatu lo lava vi inga. Ia whababau e whababau lava. Mātou te whalea o nganga luenga le fili o anga i mai le nei tau sanga. E mātou te alanga ina le manu malo o e kariso. Mātou te vavao, mātou whalea o ngaina. Ngā luenga lo anga i mai lau e kālesia ma whanau o oe lo mātou atua. Mātou te whalea o ngaina le sio manga lo mātou le ia o le fili. E mātou te alanga ina le manu malo mātou whalea o ngaina ngā luenga ma le fili. Au e mai le pula ia e mātou. E soli e ngata maa kalava. Mātou te tau i lo le lei o lo whamaoni ma lo matau tia. O lo sisili ese ma lo malosi lo mātou atua. Mātou te whawe atu. Wana o le atua moni. Wana o le atua totasi. Wana o le atua le eiso ngatanga. O le atua malosi. O le atua sisili ese. E ia te o le o lava vi inga lo mātou tama. Nei se ia o le whavavau lava. Tu fatasi out fana wala tuala le tau sang fo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya, sauni mai fa manu te tele stolu tatou le le tau sanga lua felus fu martolu. Hip hip. Hey! Hip hip. Hey! Hip hip. Hey! Tasi moltatoli o keriso yesu hip hip. Hey! Si Melo Alpha Mawalunga Tasi Lua Toru. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Turn around from Manuel Sangafo. Hallelujah. May God bless you. Tato Sauning Alotu Tao Leva Tao. Bless you all.